Аламай күн сыламынан сарсыарданы биһигини кытта көрсөр биһи көрөөччүлэрбитин, тапталлаах көрөөччүлэрбитин сарсыардааҥҥы саҥа күн биэриигэ уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Бүгүн балаҕан ыйын үһүс күнэ. Төрдүс күнэ. Төрдүс күнэ. Дьэ күн нэдиэлэбит Түмүктэннэ. Түмүктэннэ. Үтүө сарсыарданан болохтон күндү көрөөччүлэрбит, сарсыардааҥы саҥа күммүтүн саҕалыыбыт. Бу кэмҥэ уһуктан, сэргэхсийэн биһигитэри бииргэ буолуҥ диэн көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Уонна сүрдээх үчүгэй күнүүннэ бу нэдиэлэҕэ дьэ былааннаабыппытын барытын хайаан даҕаны бүгүн ситиһэргэ саамай бүтэһик үлэ күнэ үүннэ. Онон дьэ былаанныы сылдьыбыккытын барытын бүгүн хайаан даҕаны ситиһээриҥ. Дьэ, историяҕа бу күн чахчытын кылгастык билиһиннэрэн аһарыахха. Что, где, когда диэн биэриини көрөттөһө көрөөччүгүнүй? Көрөн буолла, билигин да көрөбүн олунньуну. Дьэ, бу күн 1975 сыллаахха телефирга бастакытын бу биэрии тахсыбыт эбит. Дьэ, оттон Свердловскай куоратыгар урукку аата төнөрүллүбүт 1991 сыллаахха Свердловскайбыт Екатеринбург диэн төптөрү аатын сүкпүт. Аха, онтон 1998 сыллаахха Стэнфорд университетын икки аспирана Ларри Пейдж уонна Сергей Брин Google компанияны төрүттээбиттэр эбит. Дьэ, онуттан кимнээх төрөбүттэри дии булахына 1902 сыллаахха история билимин доктора, профессор, Саха СССР билимин үтүөлээх деятелэ, гражданскай сэрии кыттыылааҕа Афанасий Новгородов. 1906 сыллаахха Дмитрий Гурьев кини хирург, новатор буолар, РСФСР уонна Саха АССР үтүөлээх бырааһа буолар. Итиэннэ 1997 сыллаахха философия хандьыдаата, аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа Дмитрий Макаров. 1904 сыллаахха Василий Дедюкин бэйиэт, оскуола учуутала бу күн бу күн күн сирин көрбүт. Уонна 1904 сыллаахха саха живописеһа Исай Капитонов бүгүн эмиэ күн сирин көрбүт күнэ буолар. Итиэннэ оттон төрөөбүт күннээхтэр биһи көрөөччү үлэбит ортолоругар эмиэ бааллар. Эһигини барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит. Дьэ уонна оттон билигин түлүпүөн баар буолан киһи мэтириэккэ бэйэтин оттон хаалларара быдан судургу буолла. Онтон били кодек диэн баар этэ дии. Пленка полароид баар этэ, онтон кодек баар этэ. Дьэ ол кодекка эмиэ били хайдах туттуммуккунан эрдэттэн көрбөккүн, хайдах табыллыбыккынан оннук тахсаҕын. Табыллыбат селфи диэн буолбат. Дьэ ол Кодакпыт доҕоттор 1888 сыллаахха 132 сыл ынараа өттүгэр Джордж Исман панты патент ылан дьэ бу кодагы төрүттээбит эбит. 1961-2011 сылларга Бэлэм буол, Юность Севера, Кэскил оҕо республикатааҕы хаһыаттарын редактора, журналистика халаатыгар Саха Республикатын судаарыстыбаннай бириэмийэтин лауреата, гражданскай килбиэн Россия журналистарын сойууһун Честь, профессионализм, достоинство бочуотунай бэлиэтин хаһаайката Кини аата Гиннес рекордун кинигэтигэр «Самое продолжительное пребывание в должности главного редактора СМИ» диэн номинацияҕа кыайбыта бу. Нина Никитьевна Протопопова кичэ кинини бу Бүлүү улууһугар памятник туруорбуттар кини аатыгар. Ону эмиэттэн хаартыскатын көрөн харыахпыт, биэриибит устата. Олус эмиэ дьэбээтигэр бу Бүлүү олохтоохторугар бэлиэ түгэн буолар. Оннук. Ити курдук оттон дьэ бу күммүт бэлиэ баай историялардаах, онуттан хас биирдии күн биһиэхэ туох эрэ интэриэһинэйи саҕар, уонна биллэн турар хас биирдиибит туом история хаалар бэлиэ түгэни кытары оҥорохпутун сөп буоллаҕа дии. Онтон үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕын билигин сиһилии билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтэн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 9-10 градус сылаас, күнүһүн хүбэ 1 хүбэ 22, илин эҥэр сарсыарда 8-13, күнүс 17 хүрбэ, соҕуруу улуустарга 8-9, күнүһүн 15-19, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 9, күнүһүн 18-19, Өлүөнэ тардыытынан сарсыарда 12, күнүс 17 градуска тиийэ арҕаа улуустарга 8-11, күнүһүн 18-21, Халаман Дьигир улуустарыгар 4-9, күнүһүн 5-17, Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда 1-11, күнүс 8-18, хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 7-10, күнүһүн 11-12 градуска тиийэ сылыйара күтүллэр. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска салгын температурата 9 градус сылаас, салгын баттааһына 753 миллиметргэ тэҥнэстэ. Күнүс сата куораппытыгар соҕуруулуу интэн секүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыалырыа, күнүһүн 21, 23 градус сылаас буолара күүтүллэр. Республикабыт оттон араас сонуннарынан тиһиллэн, онон киэҥ баай диэххэ наада. Уна устар күн күн устататтан Саха сирэ информационнай иһитиннэрии бу программаны көрдөхөтүнэ эһиги сонуну тон энтиппэккэ билиэххит. Оннук биир да сонун эһиги туора хааларыххыт соҕ, онуттан биһиэ ханаалбыт телевидениеден да, радионан даҕаны эһиэхэ сонуну сойуппакка тиэрдэргэ дьулуһар. Ол курдук дьэ хастырдаан хонуннаги киирэ булаха Саха сирин фермердэрэ аччыгый уонна орто урбаан уонна урбаан көҕүлээһиннэрин Өйөөһүн национальнай бырайыак чэрчитинэн граннарга кытталларыгар көмөлөһүөххэ наада диэн Ил Дархан Айсен Николаев тоһоҕолоото. Ол курдук бырайыагынан 2019 сыллаахтан агростартап конкурс ыытыллар. Айсен Николаев этэринэн, тыа сирин дьоно төһө даҕаны үлэлииргэ баҕалаахтарын иһин үгүстэр куонкуруһу сатаан ааспаттар. Маныаха граҥҥа кыттарга методическай көмө наада. Онно тыа хаһаайыстыбатын салалталара, компетенция кииннэрэ көмөлөһүөх тустаахтар диэн Ил Дархан Айсен Николаев тоһоҕолоото. Өрүс уутун таһыма сууккаҕа биэстэн 35 сантиметрга диэри намтыыр. Бу туһунан нэһилиэнньэ олоҕор куттал суох буолуутун хааччыйар Государственнай комитет иһитиннэрэр. Ол эрэн улахан намтааһын көстөрүн үрдүнэн Өлүөнэ өрүс ортоку тардыытынан Өлүөхүмэ Саҥыйахтаах учаастака уу таһыма биэстэн 10 сантиметрга диэри үрдээбитэ бэлиэтэнэр. Өлүөхүмэҕэ ардах түһэн уу таһыма 24 сантиметр үрдээтэ. Алдан өрүс Элдьикээн Кириэс Халдьаайы учаастагар 10-тан 40 сантиметрга тиийэ үрдээтэ, оттон өрүс сорох учаастагар 5-тэн 30 сантиметрга диэри намтаата. Дьэ, оттон бу намтааһын, үрдээһин эмиэ оттон билигин уунан тиэрдэн биэрии хааччыйар тобутуохха эмиэ оруолу буллаҕа дии. Оттон дьоһуннар ХГБ Республика Правительствотын председателин эбээһинэһин толорооччу Андрей Тарасенко инновационный уонна цифровой сайдыы вопростарыгар сүбэ мунньах тэрийэн ыытта. Андрей Тарасенко Саха сирэ технопарка уонна Дьокуускай IT-парка резиденнэрин бырайыактарын кытта билистэ, ону тэҥэ үлэ кыбаартала кластер тэриллиэхтээх иригэр сырытта. Саха сирэ манна хайысхаҕа сайдар кэскиллээх регион ураты айылҕатыгар туһуламмыт бырайыак элбэх диэн кини бэлиэтиир. Сүбэ мунньах кыттыылаахтара технопарка биотехнологическай лабораториятыгар клеточнай уонна молекулярная биология, регенеративная медицина, микробиология, биохимия уонна генетика эйгэтигэр үлэлиир резиденнэри кытары көрүстэ. Дьокуускай IT-паркаҕа 13 резидент Россия уонна аан дойду рыногар тахсыбыт бэйэлэрин үлэлэрин билиһиннэрдилэр. Цифровой уонна инновационнай сайдыы суола Сахабыт сирин баһылыгын стратегическай дьаһалыгар ыйыллар, онон бу хайысха сайдыы кыаҕын кэҥэтии биһиги сорукпут буолар диэн Андрей Тарасенко бэлиэтээтэ. Орто Халыма куораты Колымское подворье бырайыагынан олорорго бастыҥ условияны тэрийии бүтүн Россиятааҕы конкурска кыайда. 2 тыһыынчаттан кыра нэһилиэнньэлээх кыра куораттар хайысхаҕа кыттыбаттар. Бу туһунан Ил Дархан уонна правительство дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Бырайыагынан Николаев уонна Мицкевич уулуссаларын диэри уулуссаларын диэки Колымское подворье диэн аһаҕас халлаан анныгар сынньалаҥ сирэ оҥоһуллуоҕа. Олус дьэ интэриэһинэй бу бырайыак буолар, орто халымаларга үөрүүлээх сонун буолар. Дьэ уонна манна 2018 сыллаахха куорат 375 сыллаах үбүлүөйүнэн сквер тутуллубута. Манна эбии ыскамыайкалар, трибуна сыанаҕа тутуллуоҕа, ону таһынан оҕо оонньуур былаһаакката, спортивнай былаһаакка баар буолуоҕа. Конкурс президент Владимир Путин көҕүлээбит «Жилье, жилье и городская среда» национальнай бырайыак чэрчитинэн ыытыллыаҕа. Дьэ бу национальнай бырайыак бэҕэһээ күн бэҕэһээ бу Айсен Николаев Ил Дархаммыт эмиэ бэрэбиэркэлээбитэ, дьэ дьүүллээбитэ. Оннук. Хас даҕаны биэс национальный бырайыак баар буоллаҕа дии. Ол чэрчитинэн араас били тутуулар, араас эти эппитим курдук оҕо сайдыытыгар былаһааккалар, тэрилтэлэр тутулаллар. Оннук оттон дьэ хас биирдии бу национальный бырайыак киһи олоҕун тупсарыгар туһуланаллар. Маныхаттан бу программалар үлэлиир буоланнар биһиэхэ күннэтэ араас тутуу, саҥардыы үлэтэ дьэ быстала суох ытылар. Кыһыннары даҕаны, сайыннары даҕаны. Республикабыт оттон киин куорат эрэ буолбакка, дьэ улуустарга эмиэ бу араас тутуулар буолан иһэллэриттэн киһи үөрэр, оннуттан олохтоохтор эмиэ бастатан туран үөрэллэр буоллаҕа дии. Оннук. Холобура, ти Горнай улууһугар Бэрдьигэстээххэ холобура эмиэ спортивнай оонньуулар ытыллаллар, олоҥхо ыһыахтара ытыллаллар дии улуустарынан маныаха эмиэ үгүс тутуу барар. Бу аҥардас спортивнай, культурнай объектары буолбакка, бу маннаттан тулалыыр эйгэни эмиэ киэргэтэр, дьон сынньанарыгар табыгастаах условиялар эмиэ тэриллэллэриттэн биһиги эмиэ үөрэбит. Дьэ, бүгүн биэриибит устата эмиэ хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук оттон биһини кытта бииргэ буоллаххытына, эһиги оонньууга да кыттаҥҥыт кыайыаххытын сөп, араас иһитиннэриилэри бэйэҕит тускутугар, онон ыалдьыттарбытын кытта билсиэххит. Дьэ, уонна не диэн туран билигин биһиги медицинскэй кэтээн көрүү туһунан билигин сиһилик кэпсэтиэхпит. Ол курдук биһиги студиябытын кытары бастакы ыалдьыппыт биһи связка тахсар. Республикатааҕы үһүс нүөмэрдээх клиническэй балыыһа сүрүннүүр бырааһын солбуйааччыта Вера Никифорова биһини кытары быһа сибээскэ үтүө хастарданан. Үтүө хастарынан Вера Дмитриевна, дьэ бу билигин үлэ үлэ хаҕылынан эрэр кэмэ буллаҕа дии. Дьоннор уоппускаттан тахсан бу дьэ һыйа-баайа били доруобуйаларынан доруобуйаларынан медосмотр бараллар. Дьэ бу ханна холобур билиҥҥи бу пандемия кэмигэр аха ыарахан кэмҥэ холобура ханна биһиги чопчу медосмотр барыахпытын сөбүй уонна оттон үлэ хаамыытын эмиэ билиһиннэр эрэ баһаалыста. Өссө биирдэ сырдан манна тиэмэтэ медосмотр арааһа элбэх. Ханнык баара киһи арааны үлэлэр бааллар. Ол онтон сылтаан биһиэхэ медосмотр арааһа баар. Ол эбэтэр медосмотр биһиэхэ баар предварительные диэн, нууччалыы эттэххэ, ол эбэтэр саҥа үлэҕэ киирээччилэр диэн, манна маннык быһаарыан этиэм этэ. Үлэ аастаах буолар. Холобура, чэ, госслужба диэн баар. Онно, онно үлэҕэ киирэр киһи справка ГС 001 диэн, онно окулист-терапевт барар. Атын боростуой үлэҕэ киирэр буоллахтарына, үтүө үөрэххэ киирэр курдук 0,6 нүөмэрдээх справканы бараллар. Онно эмиэ специалистэр, оннуттан аҕыйах кыра анализ туттараллар. Ону таһынан өссө ыарахан үлэҕэ киирэр дьоннор бааллар. Ол эбэтэр вахтовый метод работы барааччылар. Ити 302 ын диэн приказ, ону бары билэллэр. Онно психиатры, наркологы, уонна дириҥник бары специалиһи бараллар, уонна дириҥник этэргэ дылы УЗИ, ФГДС анализтар туттараллар. Уонна санитарный книжка диэн медосмотр баар. Ол эбэтэр декретированная группа населения, холобура, аһы көттөлөлүүр дьоннор, оҕо көттөлөлүүр дьоннор, эти спортивный центрдар, эти ресторан үлэһиттэрэ, остолобуой үлэһиттэрэ ити медосмотры сан книжкаҕа бараллар. Аха, Роспотребнадзор иин ирдэбилинэн буолуо дии. Холобура, дьэ, мин холобура аан бастаан ханнык терапевтка барар буоллаҕым дии. Бэйэм Участокпар. Аан бастаан билигин медосмотры оҥорор медицинскэй клиникалар элбэхтэр. Государственнай да учреждениелар бааллар, чааһынай даҕаны клиникалар бааллар. Ханнык баара клиникаҕа тиийэн, поликлиникаҕа тиийэн, холобура биһи балаһабытыгар манна регистратураҕа телефоннаан билсэллэр, быраастар хастан үлэлииллэрин уонна хаска кэлиэхтэрин сөп. Онуттан социальнай дистанция диэн барыта баар буолар. Бары мааскалаах кэлэллэр, кэмтэр перчаткалаах кэлэллэр. Барытын инни тутуһан туран, регистратураттан телефоннаһан, ыйыталаһан, хастан үлэлииллэрин, кэлэннэр медосмотр барыахтарын сөп. Көҥүл баар медосмотр барак. Ото Вера Дмитриевнаттан ол аата киһи медосмотр барыан иннинэ хайаан даҕаныттан эрдэттэн олоро иһиринэн бу балаһаттан клиникаттан билсиэхтээх буоллаа дьон элбэх киһи тоҕуруспатын курдук. Оннук ханна уочарат суоҕун билсэн, этэбил лицензиялаах медицинскэй учреждениелар элбэхтэр. Онон ханна киһи тоҕуруспат сиригэр онно бараатыахха наада. Медицинскэй осмотр оҥорор клиникалар элбэхтэр, госучреждениелар эмиэ ыыталлар аркаайдык. Холобура, сүрүннүүр осмотр ханныгый биһиэхэ ханнык специалистары барыахтаахпытый хаамай? Саамай сүрүн медосмотр диэн биһиэхэ этэргэ дылы бары флюорография барыахтаахпыт. Тыҥабытын бэрэбиэркэлэнэбит түбүкүлүөс. Итиннигэ суох медосмотр син биир ааспаттар. Хас биирдии киһи хайаан даҕаны Ити курдук хас биирдии киһи хайаан даҕаны бэйэтин доруобуйатын көрүнүөхтээх буолуо диэн мин саныыбын. Онуттан киһи бэйэтин доруобуйатын көрүнэргэр билигин хаамай бу ФЛГ-ны, флюорографияны миһэнэхпар киһи сыл ахсын хайаан да түһүөхтээх. Онуттан сылга иккитэ түһүн наада буолла. Дьэ, аһы кытары үлэлиир, оҕолору кытары үлэлиир дьон-сэргэ биллэн турар бу медосмотр хайаан даҕаны барыахтарын нааданы биһиги Вера Дмитриевнаҕа биһиги иһитиннэрин иһин махтанабыт. Онуттан чахчы даҕаны көрөөччүлэрбит эһигиттэн бу күннэргэ баҕар үлэҕитин уларытаҥҥыт, эбэтэр атын үлэҕэ барар буоллаххытына дьэ эһиги бу медицинскэй кэтээн көрүүнү хайаан даҕаны бараргыт булгуччулаах. Оттон мин дьиҥэ Вера Дмитриевнаттан хайа кэмҥэ барар ордугу диэтэх маабытым. Хобор ону эрээри бонтон миһэнэх бар Ото салгыы сарсырдаан өттүөр буолу. Сарсырдаан өттүөр. Киһи оттон аҕыйах кэмигэр буллаҕа дьи. Дьэ, биһиэхэ сибээскэ таҕыстата Вера Дмитриевна? Аха, Вера Дмитриевна кэллэ. Барбын. Аха, сөп. Дьэ, Вера Дмитриевнаттан ханнык кэмҥэ бу дьон Хобур эн бэйэҥ бу быраас буоллаҕын, балыһа үлэһитэ буоллаҕын, дьонон хайа кэмҥэ дьон ордук медицинскэй кэтээн көрүүнү бара кэлэллэрэ ордугуй? Хобур наһаа бу кэмҥэ наһаа элбэх киһи, ол иһин эһи бу кэмҥэ кэлэ сатааҥ диэн. Манна мин этиэм этэ биһиэхэ диспансеризация диэн эмиэ барар. Бу буоллаҕына медицинскэй полюһунан, онутан сылы быһа барыахха сөп ону. Түрдэн сааһыттан аҕа саастаах дьоннор сылаайы бараллар бу диспансеризацияны. Манаттан атын тема оҥорон маны сиһилии кэпсиэххэ сөп. Манна элбэх уларыйыы тахсыбыта. Этиэхпин баҕарабын бу медосмотр киэнэ ол онно барбыт медосмотрун үлэҕэ киирэргэр эмиэ дьайар. Ону эмиэ көрдөрүөххүн выписка биэрэннэр, ол выпискаҕын көрдөрөҥҥүн эбии профпатолог диэн бырааһырга барыахха наада. Онно суох анаализта туттаран барыахха. Оччоҕуна били медосмотр барарын бириэмэтин этэргэ чэпчэкитик барыахха сөп. Вера Дмитриевнаттан хаста да биһиэхэттэн сүрдээх туһалаах туһааннаах информацияны эһиэхэ сүрэхпиттэн махтанабыт. Үлэҕэр ситиһиилэри уоннаттан дьон кэмиттэн кэмигэр көрдөрүнэ сылдьан ыалдьыбаттарыгар биһи баҕар этибит. Уонна тэйигиннэ хэрэндээн билигин то медицина үлэһиттэрэ үрүҥ халааттаах аанньалбыт саам өттөн билигин кэм геройдара буоллар эһиэхэ барыгыта үлэҕэ тестиилэрэ. Салгыы оттон эмиэ уларыйыы бөҕө таҕыста диэтэ Вера Дмитриевна, ону эмиэ кэлэр биэриилэргэ эмиэ хайаатар даҕаны сырдатыахпыт, Вера Дмитриевналыын сибээскэ тахса сылдьыахпыт. Сөп, оттон салгыы дьэ сулустар тугу кэпсииллэрий, биһи үлэбитин, күммүтүн хайдах аттарабытый, ол туһунан онтон устууну көрөн ааһыахха. Хой бэлиэлээхтэр. Санаа-оноо сааһыланарга тоҕоостоох күн үлэҕэр-хамнаскар кыра мэһэйдэр баар буолуохтара. Ол эрээри онтон сонньуйар сатаммат. Чугас дьонуҥ истиҥ сыһыаннарынан санааҕын уоскутуохтара. Оҕус бэлиэлээхтэр. Бу күн буолар быһыыны-майгыны барытын чахчылаах хараххынан көр. Ыра санааннан ыллыктанар үчүгэй эрээри баары баарынан ылынарыҥ, көрөрүҥ тоҕоостоох. Тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа барыта этэҥҥэ. Игирэлэр, дьиэҕин-уоккун уларытар, өрөмүөннүүр санаалаах буоллаххына дьиэ кэргэҥҥин кытта сүбэлэһэн баран ылсарыҥ ордук, ол эрэн тирээн турар боппуруоһу сатаан быһаарсыбат түгэҥҥэр бэйэҕэр эрэнэргиттэн толлума. Араак бэлиэлээхтэр, чугас дьонуҥ болҕомтолоро ситэ тиийбэт диэн санаа-оноо киириэ. Кэпсэтэргэр, дьону кытта алтыһаргар, тылгын-өскүн көрүнэргин сүбэлииллэр. Былааннаабыккын соҕотоҕун олоххо киллэрэргэ, сананнаххына кэккэ ыарахаттары көрсүөҥ. Хахай бэлиэлээхтэр. Сынньалаҥтан туттунарыҥ ордук, ол оннугар сүргэн сытар дьарыгынан дуоһуйа дьарыктаннаххына кимнээҕэр да ордук санааҕын ситиһиэҥ. Тулалыыр дьонуҥ эйиэхэ сыһыаннарын ырытан көр. Кыыс бэлиэлээхтэр. Өйүҥ-санаан сыппат дьарыгынан дьарыктанаргыттан кыйаханар сатаммат, дьон болҕомтотун ортотугар сылдьаҕын, онон бэйэ бодоҕун тардына сырыт. Кыраттан үөрэҕин, ону тэҥэ олус кыраттан санаа түһүүтүгэр ыллараҕын. Ыйааһын бэлиэлээхтэр. Бу күн дьиэ кэргэҥҥэр толору болҕомтоҕун уур. Истиҥ иэйиигиттэн туттунартан толлума, кинилэр эн болҕомтоҕор наадыйаллар. Доруобуйаҕын күүскэ көрүн. Скорпион бэлиэлээхтэр. Инники былааҥҥытын оҥосторгутугар тоҕоостоох күн, соһуччу үөрүүлээх сонуну истэҥҥин, күҥҥүн өрө көтөҕүүлээхтик атаарыаҥ. Күн икки саҥарыгар эттиин-хаанныын, дууһалыын сынньанарга табыгастаах. Охчут бэлиэлээхтэр, суһал быһаарыныылары ылынаргыттан туттун, ыксалынан ыпсарыллар дьыала мөкү өрүттэрдээх буолуон сөбүн өйдөө. Үп-харчы боппуруоһа кытаанахтык турар, онон ороскуоккун, барыскын үчүгэйдик учуоттуу сырыт. Чубуку бэлиэлээхтэр, урукку алҕастаргытын көннөрүнэр кыах тосхойуо, чугас доҕоргун кытта сыһыаҥҥыт сыппаан эрэр диир буоллаххына, сулустар соҕотоҕун сынньанаргар, санаа сааһыланаргар сүбэлииллэр. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, Ыра санааҕыт киэҥин, баайын таһынан наһаа дьоҥҥо итэҕэйэҕит, онтон сылтаан албыннаттарыаххытын, балыйтарыаххытын сөп. Сэрэх, сэргэх сылдьыҥ, санныгар сүгүллүбүт сорудахтары тутатына быһаарарыҥ ордук. Балыктар, барыны бары бэйэҕэр тутар сыыһа, чугас эрэнэр дьоҥҥун кытта ирэ-хоро сэһэргэс, уйаҥ санааҕын көрдөрөргүттэн толлума. Дьылбай боппуруоска соччо билбэт киһигин кыттыһыннарыма, санааҕын кистээмэ, кимэн киирэн истиэн, сулустар сүбэлииллэр. Дьэ мин ити гороскоп диэн олус интириэһиргиибин. Бу күн аайы таххар гороскоптан бэйэбин иһиттэрин күммүн аттаран биэрэбин диэбит курдук хайдах ити таайалларын олох өйүм хоппот. Мин бу дьэ өрөмүөн туһунан доккуйдуу сылдьыбытым. Дьиэбин уларытан, кэлэртэн аха ону эппиттэр. Дьэ өрөмүөннүүр буоллаххына бу дьиэ кэргэн кытта сүбэлэс диэбиттэр. Ол аата кэргэҥҥин кытта сүбэлэһиэххин этиһии охсуута хабатын туһугар диэн. Дьэ оннук баа болар буолаттан бүтүн астрология диэн наука баар дьон. Онтон олох чинчийэр буолуохтаахтар, ону билэн олох улуспут ханан хамсыыр да туохха дьайарын иин бартын билэр олорор буолуохтаахтар. Оны ити курдук сулустар этилэринэн сиэттэрэн олорор көрөөччүлэри бүгүҥҥү күннээҕи былааннаабыт үлэҕитин дьиэтинэн чочуйан биэрэҥҥит хайаан даҕаны ситиһиилээх, кыайыылаах-хотуулаах буоларын диэн эһиэхэ баҕанаабын этэбит. Онтон салгыы билигин биһиги дьэ икки сылдьыппытын көрсөбүт. Ол курдук, биллэрин курдук быйыл дьэ пандемиянан сибээстээн араас үгүс ирдэбиллэр киирдилэр. Аҥардас бу балыһаларга эрэ буолбакка бары эйгэҕэ барытыгар маныаха ордук чуолаан билигин үөрэх дьыла хаҕаламмытынан оскуолаларга. Маныаха дьэ оскуолаҕа балаһыанньа хайдаҕын билсээри биһиги Ньурбатааҕы иккис нүмердээх орто оскуола директора Игорь Тимофеевы кытары бүгүн хастада көрсөбүт. Үтүө хастарданнан Здорово, үтүө хастарданнан. Төтөн үөрэх дьыла саҕаланна. Маныаха биллэрин курдук быйыл санитарнай ирдэбил үгүс оскуолаларга. Эһиэхэ билигин балаһыанньа хайдаҕай? Аты биһиги биир сентябрьтэн үөрэхпитин саҕалаатыбыт. Биһиги оскуолаҕа быйыл 492 оҕо үөрэххэ киирдэ. Ол курдук буоллаан ото биһиги бу хаҥа санитарнай ирдэбиллэринэн эмиэ үөрэхпитин эмиэ араастаан саҕалаатыбыт. Ол курдук икки входтарынан киирэн үөрэнэр буоллар оҕолорбут. Ол курдук биһиги буоллаан бэһис модели талан олоробут. Онно буоллаҕына очно-дистанционно диэн формат. Манна Начальный класстар буоллаҕына очно үөрэнэллэр, онтон бэһистэн 11 класска дылы очно-дистанционный форматка үөрэнэллэр. Ол курдук понедельникка бэһис, тохсус, онус, 11 класстар үөрэнэллэр. Понедельник, среда, пятница, атын класстар вторник, четверг, суббота үөрэнэллэр. Үөрэхпитин эмиэ наһаа интенсивно курдук хаалаатыбыт. Ол курдук регион икки проегар киирдибит. Ол курдук цифровой образовательный средаҕа Институт новой технологияттан саҥа оборудование ыллыбыт. Уонна бу 25 августка, 25 августка биһиги Ил Дархаммыт Айсен Николаев укааһынан Сбербанк, ПАО Сбербанк платформатыгар персонализированное обучение проегар киирдибит. Онто холобура ити араас хим биир хууйуу, хотуу үлэтэ баара буолуо не хайдах туохтааҕы режимнааҕый? Онтон үөрэх санитарнай требованияларын ирдэбилинэн буоллаан биһиги эмиэ ол икки школынан киирэрбитигэр термометри оҥороллор. Икки өттүгэр буоллаана дежурнай учууталлар термометри ыыталлар. Манна буоллаана санитарный инструктор эмиэ баар. Барыларын кээмэйдэтилээн сотрудниктары уонна оҕолору эмиэ туох киллэттиир. Игорь Иванович, оттон те этэҕит те бэнидиэнньик сэрэдэ бээтинсэ уонна оптуорунньук чэппиэр субуота диэн араҕастылар диэн. Онтон атын күнүгэр улаата кинилэр дистанционнайдык үөрэнэр буоллахтара дии оҕолор. Дистанционный үөрэнэллэр. Ону өйдөбүллэринэн буола уруктабыт поэтапна хааланаллар. Ол курдук аҕыстан, 85-тэн, аҕыс аҥаартан, 825-тэн, тоҕустан үөрэнэллэр. Оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта көрсүбэспэттэрин курдук. Ол курдук остолобуйбутугар эмиэ оннук же тугунан Онтон паартаҕайын хайдах олороллоруй? Холобура, туох эрэ дистанциялаахтар да? Парта эмиэ дистанциялаахтар, биирдии парта биирдии олорор. Онно мантыгыдыр буолан подгруппанан олороллор. Хайдан олороллор, үһү биэстэни бөҕө буолла уже группа хайдаллар. Ол курдук биһиэхэ буоллаана 38 подгруппа баар. Онон буоллаана 15 оҕонон араараммыт биирдии парта биирдии оҕо үөрэнэр. Оттон ти дьиэҕэ олорооччуларга хобар ти дьиэҕэ баран үөрэнэр кэмнэригэр кинилэргэ оттон бу толору оҕолор бары бу компьютерынан хааччыллаахтар уонна сибээскит хайдаҕый интернет? Сибээсик буоллаан быйыл үчүгэй. Хаас эмиэ биһиги дистанционный формакка үөрэммиппит. Ол курдук эмиэ оҕолорго эмиэ улуустан эмиэ туох түҥэтиллибитэ тиийбэт оҕолорго планшеттары түҥэппиппит. Ол курдук оҕолор билигин телефоннаахтар даҕаны уонна бу компьютерынан ноутбугунан эмиэ үөрэнэллэр. Оттон элбэх оҕолоох ыалларга мэһэнэх барарай вопростар үөскээбит буолуохтаахтар. Оттон өскөтүн арай чэби биһи айтылын биир дьиэ кэргэн тэһэ дьаблахпытына айты үөрэнэ олоробут, оччомо хада буолабын. Ол били эппиним курдук буоллаана очно дистанционный формакка олоробут. Онон буоллаана биир семья буоллаана 5-6 класс үөрэнэллэрэ буолуо. Онон эттэххэ олор бүгүн понедельникка эдьиийдэр балыстары үөрэммит буоллахтарына, олор бэйэтэ эмиэ онно тиксэн хөптөн этибин. Сөп. Игорь Иванович, эйиэхэ иһитиннэрии иһин махтанабыт. Онуттан эйигиннэ иһирдээн эһиги оскуолаҕа үлэһиттэригэр, үөрэнээччилэргэ ситиһиири баҕарабыт. Үтүө күн буоллун. Дьэ, оттон салгыы биһиэхэ ыалдьытабыт биир-биир тахсан иһиэхтэрэ. Бу биэрии саҥатыгар биһиги этэн аһарбыппыт. Биһиги биэриибитин көрө олорор буоллахатына эһиги оонньууга кыттан кыайыылаах буолуоххутун сөп. Дьэ, оонньуубутун биллэриэххэ. Дьондугуттан оонньуубутун хаалыбыт, онуттан билигин биһиги буоларын курдук эмиэ ырыа тайсабыт. Ырыа тайсабыт, дьэ. Биһиги олох көрөөччүбүт сүрдээҕин сөбүлээтилэр, онон ырыаны табатай диэн оонньуубутун саҕалыыбыт. Онно билигин дьэ экранмытыгар хартыынкабытын көрүөххэйиҥ. Ол хартыынкабыт дьэ бу көстөр, ырыаны таба таайабыт дьэ туох да элбэх элбэх бэлиэлээх, онон дьэ ханнык ырыа буолуой? Ылласпыттар диэн. Эр киһи илиитин өрө ууммут, ким эрэ ыйбыт, кэрэ куота барбыт быһылаах. Мин кэлбиппэр эн барбытын диэбит дуу. Дьэ, маны таайыҥ, биһиги WhatsApp нөмербитигэр эппиэккитин хуруйан ыытын аҕыс 914 279 22 62 нөмергэ ырыаны табатай оонньуубут эппиэтин күтэбит оттон дьэ ырыатын тылларын бу ханнык ырыа тыллара буоларын суруйан ыытын уонна оттон тылларын кытарыттан ол тылларын хойдахатын биллэн турар ким ырыата буолара биллэн тахсыа буоллаҕа дии. Онон эһиги эппиэттэргитин бу көстөр аҕыс 94 279 22 62 нүмергэ суруйан ыытыҥ. Араадьыйаны кытта буккуйааччылар араадьыйа нүмеригэр ыытымаҥ диэн көрдөһөбүт. Уонна дьэ өйдөөн көрбөтөн киһи били холобура бу маннык көрө олорон таайбат буоллаҕа дии. Онон хүбэлиэм этэ хаартыскаҕа түһэриэххитин сөп. Төлөпүөҥҥэ түһэрэн бараҥҥыт дьэ уонна бэйэҕит маннык Туону биир чэпчэки өйдөөн халар ньыманы этэбин. Биһиги бу хастырдаҥҥа биэрибит WhatsApp нүмерэ МТС нүмер. Онтон араадьыйа кэнэ Билайн. Ол иһин оннук араарыахха наада она. Ок Билайҥҥа баран эрэбит сыһыытан эрэбиппин диэн эһиги өйдөөн көрөр буолаарыҥ. Уонна дьэ эппиэтэргитин күүтэбит. Уоттаах таптал диэн хуруйан ыыппыттар. Дьэ Тылларын биһиэхэ хуруйан олох хайыйа ыйдаҥалаах түүн доҕоруом иин диэбиттэр. Онтон дьэ кэлэр күннэргэ дьылларга күммүт дьылбыт хайдах буолуоҕун биһиэхэ биһи биэрибит билгэһитэ тускул. Сүбэтин истиэххэйин. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, улуус уоруныгар көмүс күһүҥҥэ үктэммиппитинэн эҕэрдэ буоллун. Өбүгэлэрбит быйга сайылыктан кыстыкка көһөллөр. Балаҕаҥҥа уоттарын уматаллар. Ити уот Улуу Суорун уота диэн ааттанар. Улуу Суорун дьоҥҥо уоту уонна эдэни биэрбит таҥара. Билигин балаҕан ыйын 5 күнүттэн 10 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга. Киин улуустарга дьэ бу билигин үчүгэй халлаан турар диэн этиэххэ наада күһүҥҥү кэмҥэ. Түүҥҥү өттүгэр 10, күнүскүтүгэр 12, түүҥҥү өттүгэр 5, күнүскүтүгэр 14 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр түүҥҥү өттүгэр 4, 3 градус, күнүскүтүн 17, 18 градуска тиийэ сылыйар. Аны Бүлүү бөлөх улуустарга. Бүлүү улуустарга билигин эмиэ халлаан олоҕу үчүгэйдик турар. Түүҥҥү өттүгэр 10-12 градус, күнүһүн 16-17 градус. Онтон кэлэр нэдиэлэ сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 5-6 градус буолар, күнүһүн 16-18 градуска тиийэ сылыйар. Соҕуруулар халуустар. Соҕуруулар халуустарбытыгар эмиэ халлаан олох үчүгэйдик турар. Билигин түүҥҥү өттүгэр 10-12 градус, күнүһүн 24, 23 градуска тиийэ сылыйар. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдэ манна арыйда сөрүүкүүр. Түүҥҥү өттүгэр 3-4 градус буолар, күнүһүн 13-15 градус буолар. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга халлаан билигин хотугу улуустар диэтэххэ олох үчүгэйдик турар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 8-7 градус сылаас, күнүһүн 10-16 градус. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэдиги түүҥҥү өттүгэр 2-3, күнүһүн 10-13 градус сылаас буолар. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө эмиэ халлаан түүҥҥү өттүгэр 3-6 градус турар билигин. Күнүскү өттүгэр 18-17 градуска тиийэ сылыйар. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэдиги арыйда сөрүүкүүр. Түүҥҥү өттүгэр 3-2 градус буолар. Уонна күнүһүн 10 уонна 9 градус сылаас буолар. Онтон Индигир Халыма эҥэр улуустарга эмиэ халлаан үчүгэйдик турар. Ол курдук билигин түүҥҥү өттүгэр 19 градус курдук буолар. Онтон күнүһүн 19-18 градус курдук сылаас. Онтон кэлэр нэдиэлэ сэрдэ сэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 1 уонна 3 градус сылаас, күнүһүн 10 уонна 11 градус буолар. Аны Арха Арктика улуустарыгар. Арха Арктика улуустарыгар эмиэ дьэ хотугу улуустар диэн билигин сылаас турар. Түүҥҥү өттүгэр 6 уонна 5 градус сылаас, күнүһүн 12 уонна 8 градус. Онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 6-5 градус сылаас, күнүһүн 8-10 градус сылаас буолар. Көмүс күһүҥҥэ үктэммиппитинэн эҕэрдэ буоллун. Иэйэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Ити курдук тускулбут билгэтин биһиги билистибит, хайдах күн-дьыл кэлиэҕин туһунан дьэ көрбүт, билбит буолуохтааххыт, онтон билигин биһиги тохтобулга барабыт. Ол кэнтэ хайдар даҕаны көрсүөхпүт, уонна бириэбит өссө интэриэһинэй буолун иһиэҕэ. Долгуйа нуоҕайар уйаҕа, Далбарай даллаҥныыр чыычааҕа, Сиккиэр тыал сэрэнэн сэгэтэн, Сэгэртэй диэн таптыы сипсийэр. Унарбай киэҥҥин нуралга Урсунадын хатарайыга «Алроса», помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. Оскуола бэлэммит уонна өссө айфон сүүйэхпитин сөп. Стань участником розыгрыша от магазина «Азбука». Успей выиграть iPhone и множество призов. Попробуй продукты на дом с бесплатной доставкой на Сбермаркет.ру. Более 70 любимых товаров по суперцене. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Цены ниже, доставка бесплатно. Пожар всегда возникает внезапно, поэтому знать, как действовать, должен каждый. Сообщите по телефону 01 с мобильного 101. Закройте все окна и двери. Соблюдайте спокойствие и не паникуйте. Участки, прилегающие к жилым домам, должны своевременно очищаться от сухой травы, опавших листьев и мусора. Помните, пал сухой травы и порубочных остатков допускается исключительно с соблюдением всех требований и правил противопожарного режима. Помните, пожар легче предупредить, чем потушить. Попробуй продукты на дом с бесплатной доставкой на Сбермаркет.ру. Более 70 любимых товаров по суперцене. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Цены ниже, доставка бесплатно. Вниманию родителей! Скоро в школу! Школьная форма от российских производителей по оптовым ценам. Магазин «Виватекс» на Чернышевского, 25. Лето, жара, не хочется идти в магазин. Доставка продуктов Сахакарт доставит вам свежие продукты, овощи, продукцию местных производителей. 75 66 88. Үмүт үтүө сарсыарданан аламай күн сыламынан биһини кытта бииргэ буолуҥ, салгыы оттон араас устуулар, араас ыалдьыттар уонна да оонньуубут биһиэхэ оттон бүгүн сүрүн оруолу ылар. Оннук оттон оонньоон оонньоон иһин диэн көрөөччүбүтүн көрөбүт аҕыс 914 279 22 62 эппиэттэргитин күүтэбит. Билигин дьэ ырыаны таба таайах бу уруһуйбутун өссө биирдэ көрдөрүөххэ. Манна оттон биһиэхэ көрөөччүлэрбит суруйаллар ыйдаҥалаах сырдык түүн тахсыахха дуу күүлэйдии диэбиттэр. Уоттаах таптал далаана диэбиттэр. Тус хоту тус хоту мин дойдум диэни манна ханна көрбүттэрэ буоллар. Кыһыҥҥы киэһэ дииллэр илиибин уунабын эйиэхэ ыраах баар ыраах да киһиэхэ диэн хоруйбуттар. Кутаа таптал кутаа уотун уматаҥҥын диэбиттэр. Илиибин уунабын эйиэхэ ыраах да ыраах баар киһиэхэ диэбиттэр. Дьонон күндү көрөөччүбүт сөптөөх эппиэт билигин даҕаны киирэ илик таптаатым эйигин таптаатым да диэбиттэр. Быраһай эмиэ диэбиттэр. Ити курдук эппиэттэргитин хуруйан иһиҥ аҕыс 914 279 22 62 нүөмэргэ салгыы даҕаны күүтэбит. Уонуттан дьэ сөптөөх эппиэт сотору кэминэн кэлиэҕэ диэн биһиги эрэнэбит. Дьэ отон Дьокуускай куоракка да бол Дьокуускай куоракка араас улуустарга билигин балаҕан тутуута эмиэ үксээтэ. Дьэ биһи көрөрбүт курдук күн аайы хаартыскалары, устуулары таһааран иһэбит. Ол гынан баран биһиги бу хаартыскалары уон хайаапканы тутан бүппүппүт. Билигин буллаҕына Дьокуускай куоракка олорор Анатолий Попов кини кэргэнинээн олус үчүгэйдик дьэ тупсаҕайдык бу балаҕаны туппуттар эбит. Ол туһунан биһиги устар бөлөхпүт кэпсиэҕэ. Өбүгэлэрбит төрүт дьиэлэрин балаҕаны сайыннарыы, туттуу, сөргүтүү кэлиҥҥи сылларга олус утумнаахтык барар. Ол курдук хас биирдии саха ыалын тэлгэһэтигэр саха балаҕана баар буолар диэтэхпитинэ сыыспаппыт буолуо. Биһиги ханаалбыт саҥа күн биэриитэ саха балаҕаныгар күрэҕи мээнэҕэ тэрийбэтэҕэ. Биһиги бу киирбит сайаапкалары көрөммүт, куорат эҥэр баар ыалларга устар бөлөхпүт ыалдьыттыыр. Бүгүн биһиги Розалия Семеновна уонна Анатолий Ананьевич сиэдэрэ көстүүлээх балаҕаннарын эһиэхэ устан көрдөрүөхпүт. Розалиялаах Анатолий сүрдээх уус харахтаах дьон эбиттэр. Барыны бары уратытык көрөр, кэрэни кэрэхсии сылдьар буоланнар, балаҕаннарын ис да тас да бараана чуо бэркэ табыллыбыт. Барыта уурбут-туппут курдук мааны дьиэ буолбут. Ыал аҕа баһылыга Анатолий Ананьевич бу немецкэй муннуктаах балаҕаммын үбүлүөйдээх биэһин биэс сааспар анаан-минээн тутуннум диир. Үһүс сылым бу балаҕан туттубутум. Уонна үрдээҕин аахпытым, урукку балаҕаннары көрбүтүм, биһиэхэ үрдээх үрдүк интэриэһинэйдик туталлар балаҕаннары. Мин дойдубар оҕо сырыттахпына сайылыкпытыгар биир көстөөх алаас диэн сир баар. Онно соседтыы уһаайбаҕа үрдээх үчүгэй оҥоһуулаах балаҕан баар киэҥ-куоҥ былыргы революция аҕынааҕы диэххэ сөп. Ол билигин да үлэлии турар. Онно мун ымсыырбыт санаам бу балаҕаҥҥа түмүллүбүтэ буолуо баҕар. Онтон оҥоруум диэн үрдээҕин бу суоттаан көрбүппүт. Хайда оҥоробут диэн бастаан хаптаһынан оҥоруохха дуу, бэрэбинэнэн оҥоруохха дуу диэн. Онтон экономический суоттаан көрөн баран хаптаһан оҥордоххуна утеплик гыныахха наада, тимиринэн бүрүйүөххэ наада. Сыана элбээн тахсар. Ол иһин чэбэ маннык туттан көрүөххэ диэн ити полубуруһунан истиэнэтин оҥорбутум. 18-таах туоннаах, ону ити кырыылаан мандардаан оҥорбуппут. Онно кэм аныгылыы оҥоруохха диэн ити аллара өттүн размеры булдаана муннуктарынан немец муннуктаабытым, онон үс төтүөт. Онтон буллаттан тэнийэн алта да биэстээх дьиэҕэ тэҥнээх. Саха балаҕанын иһигэр киирдэххэ, былыргы маллар, төрүт наары ороннор, мас олоппостор, ыскаап, киһи хараҕын үөрдэр миэбэл арааһа бу дьиэ ис көстүүтүн киэргэтэн, силигин ситэрэн толорон биэрбиттэр. Маныаха быйыл Анатолий былыргы сахалыы буфеты, ыскаабы оҥорон холоммут. Балаҕан аана аһылла түһээтин кытта бу ыскаап киирбит дьону үөрэ-көтө көрсө түһэргэ дылы. Көмүлүөк оһоҕум бу эмиэ кинигэни туһанаммын оҥорбутум. Үрдээх үчүгэй удобнай буолла, бэйэбит тастынныбыт, табылынна диэммит. Манна мин холобура бу балыгы постоянно үтэн аһылык оҥостобун, аһыыбыт. Балаҕаммын муостатыгар утеплениелаах уонна ситтэн үөһэ турар. Инньэ гынан бу мин хаас эрдэ апрельга кэлэбин. Оһохпун отуннум даҕаны дьиэм хылыйа түһэр. Үчүгэй диэн ол. Уонна күһүн буоллаҕына хойукуллы Өктөөп ый бүтүөр дылы манна олоробут. Бу буоллаҕына остуол эмиэ бэйэм оҥорбутум. Эрнест Алексеев кинигэтин көрөммүн. Уонна бу талах мас оннугар маннык олоппос эмиэ оҥортообутум. Кинилэр бэйэлэрин өбүгэлэрэ былыр тутта сылдьыбыт малларын таһынан, дьиэ хаһаайката Розалия Семеновна интернет нөҥүө Саарскай саҕаттан сылдьар тэриллэри, иһиттэри булан-талан ылбыта манна эмиэ бааллар. Ол курдук холобур бу алтан урукмуонньук уонна бу алтан сылыбаар ааспыт үйэ кэрэһиттэрэ балаҕан тыынын өссө тупсаран, туустаан-тумалаан биэрэргэ дылылар. Эдэр дьоҥҥо кыллар буолла маннык балаҕанна бэйэҕит кыаххытынан тутта сатаан диэн урукку өбүгэлэрбит үгүстэрин үгэстэрин төнүннэриэххэйин диэн оҕолорбутугар кэпсии-ипсии диэххэйин диэн. Бу курдук Розалия Семеновна Анатолий Ананьевич тэлгэһэлэригэр туттубут балаҕаннара үйэлэр тухары үгүс дьону үөрдэ, саха омук мындыр тутар үгэһин көлүөнэттэн көлүөнэҕэ үйэтитэ, тиэрдэ туруохтун. Аня Васильева, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Олус тупсаҕай көрүҥнээх дьэ бу кыдьыктаҕына халабаар да кытта баар эбит ааспыт үйэт киһи өҕөн онно били киэргэтэн биэрэр эбитчи. Оннугуттан кытары хилигин сидэрэн биэрэр былаадьыннык былыргы мал баара. Онтон билиги дьэ салгыы биһиги ыалдьыппытын кытта көрсүөхпүт этэ ол курдук боһоторо кэминэн киин куоракка тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын дьаарбаҥката буолуоҕа. Маныаха дьэ бу дьаарбаҥка үлэтин туһунан сиһили биһиэхэ Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министрин хоббиаччы Василий Владимирович Афанасьев биһини кытары быһа сибээскэ тахсан кэпсиэ. Василий Владимирович үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарданна. Дьоттон бу сотору кэминэн тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын дьаарбаҥката арыллыахтаах. Билигин бэлэмнэнии хайдах баран иһэр? 25 26 чыһылларга быйга биһиэхэ улахан сыллата буолар продовольствие 2020 диэн ярмаркабыт буолуо. Маннаттан былырыыҥҥыттан кэпсээтэххинэ биһиэхэ 154 тэрилтэ 26 улуустан кэлэн кыттыбыта. Уонна сылтан сыл аайы бу ярмаркабыт биһиэнэ дьон кыттыытынан, продукция элбиитинэн, тэрилтэлэр уонна улуустар кыттыыларынан аллата улаатан-улаатан иһэр. Бу дьаарбаҥкабытыгар биһиэхэ Саха сирин хаамай үчүгэй оҥорор продукция күрэхтэрэ буолаллар. Ол иһин буолтун дьэ улуустартан хаамай ааттаах-суоллаах кэбээйилэр хоболору, чурапчылар убаһаларын этин, өлүөхпэлэр сүүстара бары кэлэннэр дьэ күрэххэ кыттаннар манна мэдээлгэ тиксэллэр. Оннуттан бу атыылыы кэлбит дьоннору дьон бэйэлэрин улуустарыттан кэлбит продукцияларын атлаһан, кыһыҥҥы хаһаанын бэлэмнэнии буолар. Манна бэлэмнэнэн биһиги бу былырыыҥҥаттан саҕаламмыт хас сентябрь аайы выходнойдарын аайы тыа хаһаайыстыба министерствотын иннигэр баар площадька Ярмарка выходного дня диэн тэрийэбит. Ону бастакы ярмаркабыт ааспыт неделя буолан ааспыта. Оннуттан дьон көхтөөхтүк эмиэ кытынна диэххэ наада. Бу биһи аҕалбыт продукциябытын сарсыарда 10 чаастан 3 чааска диэри уже бартын атлаан бүтэрбиттэрэ. Иккис дьаарбаҥкабыт сарсын буолар. Оннуттан эмиэ бу билиҥҥи кэмҥэ баар продукция кэлиэҕэ. Тыга манна үүт ас, эт ас, отон, мүөт, билиҥҥи сезоннай продукталар бары кэлэн атланыахтара. Оннуттан хаамый дьону дьон биһириирэ диэн товары оҥорооччулар бэйэлэрин сыаналарыгар бэйэлэрэ кэлэн атыылыыллар. Дьэ сүрдээх үчүгэй чахчы даҕаны итинник күһүҥҥү дьаарбаҥкалары үгүс киһи кэтэһэр уонна биллэн турар бэлэмнэнэллэр даҕаны бу күһүн ылыаҕым диэн тугу даҕаны хайын устата арай булбакка хаалбыт буоллахтарына дьоно күһүҥҥү дьаарбаҥканы кэтэһэллэр. Оттон биллэрин курдук билигин бу дьэ ыарыы дьаҥ тарҕанан бу манна ирдэбиллэри тутуһунан турар буолаллар дуу ити лааппыларбыт? Манна Роспотребнадзору кытта биһиги бу дьаарбаҥкалары оҥорбутун барытын согласуйдаабыппыт уонна регламент диэн оҥорбуппут. Бу регламенынан ботурун биһиэхэ расстояниеларбыт балааккаларбыт быстарынан тутуллаллар. Хас биирдии кэлбит киһиэхэ маска тоҕо мааска бэриллэр уонна антисептигынан илиитин обработкалыыллар. Онтон холобура атыыһыт бу бэйэтин продукциятын атыылыан баҕарар киһи кини эрдэттэн бу Роспотребнадзор ирдэбилин эмиэ барбыт киһи буоллаҕа дии кини справкалаах игин тахсан бу атыылыыр буоллаҕа дии. Манна эбэһээтин оннук требованиялаахпыт биһиэхэ атыылыы кэлбит дьоннор Меркурий системанан бу сертификация бараллар. Манна үүт уонна эт продукция кэлбит биһи хаачыстыбатын мэктиэлиир сертификаттаах былааны биирдэ эрэ кинини атыыга киллэрэбит. Но баар буолааччылар биһиэхэ крестьяннар кэлэ атыыллар, фермерскэй хаһаайыстыбалар. Бу фермерскэй хаһаайыстыбалар буоларын кинилэр бэйэлэрин оҥорбут оҕуруоттарын аһыгар ол сертификат ирдэммэт. Оттон билигин даҕаны өссө бу манна дьаарбаҥкаҕа кыттарга сайаапкалаҕыт дуу, биитэр ол сайаапкалар түмүктэринэ Суох, маннаттан неделя аайы биһиэхэ бу дьаарбаҥка буолар. Онон хас неделя аайы, хас субуота аайы буолар. Бу субуота аайы кэлэн атыылыан баҕалаах киһи атыылыан сөп, заявканы тыа хаһаайыстыба министерствотыгар уонна тэрийэр бөлөх эмиэ хомуйар. Онтон улахан дьаарбаҥка кыттарга бу аныгыскы неделя понедельнигыттан биһи сайаапкалары хомуйуохпут. Бу улуустартан уонна тэрилтэлэртэн сайаапка хомуйан улахан дьаарбаҥкаҕа кыттарга 25, 26 чыһылларга биһиги үлэни понедельниктан саҕалаан ыытабыт. 25, 26 чыһыла диэтибит дии? Балаҕан ыйыгар. Ханна буоларый? Комсомольскай площадка буолуоҕа, сыллата буолар сиригэр. Онно биһиги билигин бу территориябытын бэлэмнээммит школьный базар бүттэҕинэ оҥороммут дьоммутун барытын батарар курдук гына дьаһаныахтаахпыт. Дьаарбаҥка эрэ буолар дуу, эбэтэр туох эрэ эмиэ Быыстапка буолааччы дии, маннык олох дьэ хибинньэр ааһа диэн, ынах сүһэр ааһа барыта буолааччы, уонна оттон дьэ кэнсиэр, ырыа-тойук бөҕө тардыллааччы. Быйыл онтукаҕыт баар буолар дуу, эбэтэр олох атыылыыбыт эрэ дуу? Быйыл боотурун биһиэхэ то кэнсиэрбит туох барыта баар. Биир сельхозживотнайдар выставкаларын боотурун биһиги сыллата ыыппаппыт, маны сыл көтө-көтө ыытабыт. Ол иһин быйылгы сылга сельхозтехника уонна бу хамсыыр харамайдарбытын аҕалбаппыт. Атыы уонна дьаарбаҥка эрэ буолар. Сөп. Василий Владимирович, эйиэхэ иһитиннэриҥ иһин махтанабыт. Онуттан бу дьаарбаҥка бэрт ситиһиилээхтик ааһыаҕа диэн биһиги эрэнэбит. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит, өскөтүн эһигиттэн дьэ бу кыһыҥҥы хаһаанар саамай тоҕоостоох кэмҥит бу тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын дьаарбаҥкатыгар буолуоҕа. Эйиэхэ махтал, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Оттон Сахабыт сиригэр оттон биллэрин курдук быйыл дьэ 300 чэкэ сайылыкка үрүҥ илгэни үрүлүттүлэр. Манныттан дьэ төһө даҕаны билигин халлааммыт көһүҥүтүйдэр. Ин биир үлэлэрин салгыы ыанньыксыттар эмиэ оттон бэйэлэрин үлэлэрин толоро сылдьаллар. Ыал олороллор билигин даҕаны. Бу туһунан сиһили биһиэхэ коллегабыт Екатерина Аммосова кэпсиир. Сэбирдэх саһара хагдарыйдар, от-мас кэхтэ бардар даҕаны уу көхсө сайылыкка үлэ-хамнас сайыҥҥылыы типтигинэс. Бөртө хаһаайыстыба сайылыгар түөрт ыанньыксыт киэһэ сарсыарда ыыллар. Былырыыҥҥы кирбииттэн чорбойон иһэллэриттэн үлэһиттэр бэйэлэрэ даҕаны санаалара көтөҕүллүбүт. Былырыын буолан үс тыһыынчаны ылбыт. Быйыл буолан атын көрдөрүүбүт хайдах буолар өссө бу күһүҥҥү кэбиһиэҕэ. Күһүн араас буолааччы. Олох холобура быйыл ото сиилэспит иим баар курдук, онон былырыыҥҥыттан итэҕэс ыабаппыт буолуо диибит. Былырыын биир ынахтан үс тыһыынчаны ылбыт. Ынах үүтэ тылыгар бөртө хаһаайыстыба сөптөөх отун булунна, тыһыынча туонна сиилэһи укта. Онон биир ынахтан ортотунан сылга икки аҥаар тыһыынча киилэ үүт ыаныыһы. Ынах сүөһү туругун төһө үүттээҕин Нина Анастатова көрөөт букатын эндэппэт. 15 сыл ыанньыксыттаабыт үөрүйэҕэ таайар буоллаҕа. Ол эрэн билиҥҥи үлэ быдан чэпчэки, судургу, ол аата инникигэ хардыы баар. Хайдык түөрт саппаас хаҥа оборудованиелар, иннэр уруккута барыта илии ылла. Илиинэн баайабыт, сүүрбэччэ наҕа баайан иннээн баран сүүрбэ наҕа манна хас да бара турар Илиим балаҕана маны елочка деп иккилиини киллэрэ-киллэрэ хатаарым. Арай сайылыкка бииртэн мунчаараллар. Уулаах аан нэһилиэккэ сүөһү элбээтэ, онон мэччирэҥ кырыымчык. Онтон үлэһит тиийбэт диэн манна төбөлөрө ыалдьыбат, хамнас добуоччу буолан эдэр көлүөнэ солбуйааччы кэлэн иһэр. Хас ынах хааллы? Бүтэн эрэҕит доо? Ыам бүттэ, аны учуотчут Евдокия түбүгэ саҕаланар. Сайылыкка төһө үүт ыаммытын Кини саҕа чуолкайдык билэр киһини манна булбаккын. Суот-учуот барыта кини хараҕынан. Быйыл элбэх билиҥҥээҥҥэ дылы почти тоннаны ыытабыт. Осеменаторга махтанабыт. Биһи маассабайбыт январь-февраль буолбута. Оннуттан заявкаларым үчүгэйдэр. Үүтү ыары, үүт ыаммыт быйыл сөнөн үөрэ-көтө сылдьабыт. Бөртө хаһаайыстыба биир сайылыгар онон сарсыардааҥҥы ыам бүтэн ынахтар аа-дьуо мэччийэ бараллар. Онтон бу кэмҥэ суоппар Валентин Трофимов икки сайылыктан үүтү аҕалан сыахха утаарар. Таһыллыбытым ыраатта. Алтыс сайыным баҕа. Оттон ити 500 чөкө бар. Оттон 600 чөкө буолла. Маннык буолла 600 болду. Сайылыкка биир күн Валентин кэлбэтэҕинэ этэргэ дылы үлэ хаахтыйар. Кини аҕалбыт үүтэ-аһа манна астанан хойуу үүт сүөгэй буолар. Бөртө хаһаайыстыбаҕа бу сайын өлгөм үүттээх буолла. Аны улахан хаһыҥ түстэҕинэ хороҕор муостааҕы кыстыктарыгар көһөрүөхтэрэ. Итиэннэ эһиил баччаларга уу көхсө сайылык эмиэ сэргэхсийэ түһүөҕэ. Екатерина Мостова, Прокопий Хабаров, Дьокуускай. Ити курдук биһиги коллегабыт Екатерина Мостоваҕа махтанабыт. Онуттан сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй биэриилэргэ биһиттэн сюжеттары көрөммүт Уопсайынан биһиги бу Саха сиригэр олорорбутуттан киэн туттабын уонна үөрэбин тоҕо диэтэххэ биһиэхэ били аспыт туохпут барыта натуральный. Дьэ били киһи кыдьык оҕоҕо хиэтэригэр, бэйэтэ да аһыырыгар биһиги аспыт оннук атын региоҥҥа оннук буолбатах. Оннук оттон ордук иҥэмтиэлээх буолар, онон биһиги бу Сахабыт сиригэр баар бэйэбит олохтоох аспытын аспытын үөрбүтүн иһэбититтэн биһиги дьоллоох дьоннор дэниэхтээхпит. Оттон биһиэхэ дьэ ватсаптарбыт кэлэллэр, ол курдук тапталаах күтүөппүтүн Максим Рожины төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибит Уулаах Аантан Баишевтэр эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Үгүс иһитиннэриилэр биһиэхэ бу оонньуубутугар кыттаннар ыыталлар. Ол курдук оонньуубутугар дьэ манна Иннокентий Васильев хаар да диэбиттэр, ханна да ханна буоларгын хайаан да тиийэҕим диэбиттэр. Уонна Анна Тотонова ыллыыр «Дьол» диэн ырыата диэн эмиэ хоруйбуттар. Онуттан Дьокуускайга хаар түһэр диэбиттэр, эбэтэр Тамара Попова «Барбыт киһи» диэн ырыатын кытары хоруйбуттар. Дьэтин күн бэҕэһээ биһиэхэ бу кикбоксиҥҥа күрэх буола турар Ульяновскай куоракка диэн биллэрбиттэрэ, биһиэхэ скайп нөҥүө тахха сылдьыбыттара. Онтон бүгүн биһиэхэ Ижевскэйгэ буола турар боксаҕа Россия Кубогын туһунан билигин биһиэхэ сиһилии коллегабыт, спортивный суруналыыс, араадьыйа директора Николай Бестинов билиһиннэриэҕэ. Николай, үтүө хастарданнан? Үтүө хастарданан. Дьэттон күрэхпит хаҕаланан уолаттарбыт хайдах киистэһэ дьаллар? Күрэхтэһиибит номнуо бу түмүктүүр чааһыгар финалистар быһаарыллар. Ол курдук булаана финалга булаана бу Киин федеральный округ таҕыста уонна Приволжье. Биһиги үөрүүбүтүгэр бу Киин федеральный округтан кииссэр, биһиги киилээх кииссэр Василий Егоров биһиги олимпийскай эрэлбит олус эрэллээхтик бэҕэһээ кыайан хамаандатыгар наадалаах очкону аҕалан хамаандатын финалга Россия Кубогар. Кини былаана утарсааччыта Гунченко диэн бу эмиэ билин үүнэн сайдан иһэр эдэр боксер. Ким булаана киин федеральный округ Сибиирдэргэ киирсибитэ. Сибиир федеральный округун кытта оны буллаана бу Гунченко бу ааспыт киирсиигэ бу былырыыҥҥы Россия чемпионун Расул Салиевы 5 нулга эрэллээхтик кыайан бараларын соһуппута. Билэргэ курдук бу ааспыт Россия чемпионатыгар бу Салиевка бу биһиги Василий Егоров финалга хотторон турар. Онон буллаҕына биһи буллаҕына эмиэ испитигэр соһуйбуппут даҕаны, үөрбүппүт даҕаны дии. Ону буллаҕына бу Василий Егоров ол Гунченконы кэлэн олус эрэллээхтик 5 ахсаанынан кыайда. Онно бу мин Россияҕа бастакы нүөмэр буоларын өссө төгүл дакаастаата. Онтон буллаҕына оннуттан биир өссө биир киһини тоһоҕолоон кэпсиэхпин баҕарабын. Борис Сидоров диэн Горнайтан төрүттээх билигин Москваҕа, БССК-ҕа эрчиллэ сылдьар уолбут олус үчүгэйдик кииристэ. Кини былаана туга солбуга суох этэ. Күн, күн хас этэ? Үс күн иһигэр түөттэ кииристэ. Онон былаана үс түөттэ киирсэн үстэ кыайдан кынамынан бэҕэһээ Эдмон Кудаян диэн Россия призеругар тэҥ киирсиигэ сабырыйтарда. Ол эрэн үчүгэй өйдөбүлү хаалларда Борис Сидоров. Онон биһиги бу уолтан элбэҕи кэтэһэбит, эдэр уолтан. Онон финаллар, финаллар буллаҕына хас дьылаҕатай? Ыспат буоллахпына өйүүн буолаллар диэтэ, буолта. Холобура, бу күрэхтэһии хаамыытын? Эттэ. Күрэхтэһии хаамыытын өссө ханна билсиэххэ сөбүй сиһилии? Аха, күрэхтэһии барытын туохха көрдөрөллөр. Туоххатай матч страна, матч боец каналга уонна былаана Ютубка Федерация бокса России диэн Ютуб страницалаах, ол онно барытын быһа эфири көрдөрөллөр. Дьэ, онон мин онно эмиэ быһа эфири көрдөрөбүн. Дьэ, барынан. Онон дьэ бу уолаттарбыт ситиһиилэрин туһунан уонна бу Россия Кубогын туһунан эһиги сиһилии көрөөччүлэрбит дьэ ити этиллибит YouTube ханаалларга матч боец ханаалга итиэннэ уонна бу Николай Бестинов Инстаграмыгар кытары киирэн көрүөххэ сөп. Отон Коля трансляция. Онтон эн санааҕар Николай, оксанан бу бэлэмнэниилэрэ хайдаҕай бу пандемия иһин биир оттон оруолу оонньообута буолуо дии. Охсубут ту, дьайбыт ту. Оннук буллаҕа дии. Мин соһуйдум, холобура, биһиги боксердарбыт олус үчүгэй бэлэмнээх кэлбиттэриттэн, тоҕо диэтэр, туохтар барыта былаатылар дии, спортивный хаалалар барытаатылар, ол дьиэлэригэр олорор бэлэмнэхтэрэ дии. Ол да үрдүнэн хыл аҥаара дьиэлэригэр олороннор олус үчүгэй туруктаах кэлбиттэр. Онно саха боксердара бары олус үчүгэйдик кииристилэр. Бары кэриэтэ бу рингаҕа Россия Кубогар кыайан бардылар. Хоторбуттар даҕаны биирдик кили кыайыылаах бардылар. Олус үчүгэй көрдөрүү булла дии ол. Кэминэн туох буолар? Бу бокса кэнниттэн аны ахсыс дьылаттан Владикавказка туох аҕаланар дии. Эдэрдэргэ Россия түһүлгэтэ, онно эмиэ биһиги уолаттарбыт ыалдьабыт хүрбэ тустукпу кыттыахтаах. Ол онтон эмиэ биһиги быһа холботоммут эмиэ кэпсиэхпит. Дьонон Николай курдук иһитиннэриилэрин биһиги эмиэ хастырдааҥҥа биэрибитигэр эмиэ ырдатан иһиэхпит. Мен олох биһиэхэ бугутугар эмиэ скайп нөҥүө холбонон Николай кэпсээн иһиэҕин диэн биһиги эрэнэбит. Онуттан биллэн турар араадьыйанан эмиэ ырдатарым буолуо дии хаамыытын. Араадьыйанан эмиэ кэпсиибин. Отон бу Владикавказка эмиэ билэн ыйыталаһан кэбиһиэххэ кимнээх кытталларый? Кимнээх бэлэмнэнэн сылдьалларый? Биһиги бу киэн туттар эдэр оҕолорбут барыта кытталлар хүбэ биир хаастарыгар дылы дии. Ити Уйгулан Иванов, Любомир Ашеин, Дархан Игнатьев. Те, короче, Төт киилэҕэ да? Самый бастыҥ хүрбэ бөҕөстөрбүт кытталлар. Кытталлар. Онтон баланы биир ыйынан, биир ыйынан Владикавказка улахан дьоҥҥо Россия түһүлгэтэ буолуохта. Онно уолаттарбыт бары кытталлар. Ариан Тютрин, Виктор Рассадин, оннотун бары эрэнэр киэн туттар бөҕөстөрбүт бары кыттыахтара. Биэһин сэттэ, алтыан биир, хэттуон, тоҕуһуон икки киилэҕэ дьэ мин көрөрбүнэн билэрбинэн бу киирсии буолуохтаах. Дьон ити киирсиилэритэ биһиги эмиэ хайаан даҕаны истиэхпит, билиэхпит, утутун биллэн турар ити биир ыйынан буолар күрэхтэһиини тэттин улахан дьоҥҥо диэн бу манныттан биһиги сүмэрдэмик хамаандабыт хапытаанынан Ариан Тютрин буолбута. Ариан Тютрин анаммыта. Бу этэ, онтон билигин буланы бу сүбэрдэмэ хамаанда уонна тренердэр, салалта быһаарыытынан дьэ бу билигин билиҥҥи күөҥҥэ хаамайтын инники күөҥҥэ сылдьар, оннуттан кэлин кэмҥэ улахан ситиһиилэрдээх Россия үс төгүллээх призера, аан дойду кубогын хаһаайына, норуоттар кылаастаах спорт маастара Уус Алдантан төрүттээх Ариан Күүтүрүндээх хапытаанынан ананна. Ону көрүөхпүт. эппиэтинэс эппиэтинэс улахан эппиэтинэһи сүктэ, онно хайдах киирсэрин көрүөхпүт Россия чемпионаты. Сөп, Николай. Төн иһитиннэрин иһин биһиэхэ махтанабыт. Бугурдуоттан биһиэхэ холбоноҥҥун хастырдааҥы биэриби көрөөччүлэр эмиэ ити спорт сонуннарын билиһиннэрэ тураар диэн өттөн эйиэхэ баҕанаабытын этэбит. Көрсүөххэ диэри эйиэхэ ситиһиилээх күнү. Скайп нөҥүөттэн биһиги бары бэркэ билэр Николай Бестинов питах хаһарытта Саха радиотын директора уонна спортивный комментатор. Оннук оттон биһиэхэ дьэ WhatsApp-пытыгар эҕэрдэлэр кытары кэлэлэр. Ол курдук Бүлүү улууһун Кыргыдай нэһилиэгин олохтооҕун тапталлаах саҥаспытын, убайбытын, ийэбитин, аҕабытын, эһээбитин, эбээбитин Надежда Дмитриевна Семен Гаврильевич Наумовтары 60 сааскытын туолбут үөрүүлээх бүлүүгүнэ ититик ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Күндү дьоммутугар баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу диэн республика араас муннугуттан балтыгыт, бырааттаргыт, оҕолоргут, күтүөттэргит, кийииккит, сиэннэргит диэн биһиэхэ уһуйаллар. Сүрдээх үчүгэйдик, чукурдук эҕэрдэлэр биһиэхэ кэлэллэр. Онон ону кытары дьүөрэлии биһиэхэттэн дьэ оонньуубут кыайыылаахтар, оонньуубут эппиэттэрэ мэн кэлэллэр. Онтон хайыы үйэ манна биһиги кыайыылаахпыт баар диэн этиэххэ наада эрээри оттон араас мин хадыр көрдьүө соҕотохторун ааҕабын да. Маннык диэбиттэр. Сүүһүнэн кыргыттар уолаттар ээ диэн биир тэҥҥэ хаамаллар амарах ийэлэр аҕалар диэн ырыа батта диэбиттэр. Оннук эмиэ көрөллөр эбит. Николай Рубек ыраас таптал диэн ырыата диэн ханааларын хуруйбуттар. Тугу-тугутан араас эппиэттэр элбэхтэр. Оттон көрөөччүбүтүгэр санатыа этибит, биһиги биэрэбит түмүктэнээтин кытары тоҕус чаастан эмиэ сүрдээх интэриэһинэй кэпсээннээх биһиги эмиэ саҥа ыалга ыалдьыттаахпыт ол курдук коллегабыт Софья Наумова тиэргэн биэритин бүгүн эмиэ көрөөрүҥ үгүс киһи көрдө сэҥээрдэ уонна дьэ бүгүн кимнээххэ ыалдьыттыыбыты уонна кинилэр тэлгэһэлэрин хайдах оҥостубуттарын дьэ көрүөхпүт. Онтон өскөтүн эһиги бэйэҕит бу тиэргэн биэрии дьоруойа, ыалдьыта болохутун баарар буоллахытына биһиэхэ хайаатар даҕаны хайаапка ыыттахытына биһиги үөрэ-көтө эһиэхэ сибээскэ тахсыахпыт уонна то тиийэммит эһиги дьэрэкээн бу тэлгэһэҕитин устуохпут диэн эрэннэрэбит. Билигин тохтобул. Үмүт үтүө сарсыарданан биһигини кытта бииргэ буолалар биһи көрөөччүлэрбитигэр үтүө сарсыарданан диибит саҥа уһуктубут көрөөччүлэргэ отун үлэлээбэт да хаайкалар бааллара бу оҕолорун эрдэ оскуолаларыгар ыытан дьэ билигин аһаа аа-дьуо чэйдээн биһигини биири көрө олорор биһиги кэрэ аҥардарбытыгар ийэлэргэ эһиэхэ эмиэ үтүө сарсыарданан диибит. Отун үгүс да көрөөччүлэр бу кэмҥэ чэйдиилэрэ буолуохтаах эһиэхэ сарсыардааҥҥы аһылыккытын эмтиэлээх буоллун минньигэстик аһааҥ. Онтон Эһэ салгыы курдугуттан аһа. дьиэҕэ олорон үүттээх чэй иһэ телевизор көрө олорбут киһи баар ини. Салгыы оттон биһигини көрүөххүтүн баарар буоллахытына, эһиги эмиэ быһа эфиргэ көрүөххүтүн сөп. Бу ютубка туохатай QR-код. QR-код Экранкар бу бу манан бу таҕыста быһылаах бу манааллара бу QR-кодка эһиги бэҕэ телефоҥҥутун манан чугаһатаҕыт. Оны чугаһатан баран били QR-кодтары ааҕар сыһыарынан арыйдыгыт даҕаны дьэ бу аллараа түтүгэр турар чугаһаттыгыт даҕаны Олох бу көндөр да көндөр буолла. Араһа манан турар быһылаах. Сыыспат буоллахпына ол иһин дьэ итинэн эһиги чугаһаттахытына дьэ хайаан даҕаны биһи эфирбитин арай баҕар дьиэҕититтэн таххан барардаах буоллахытына бу курдук биһиттэн арахсыбаккаҕыт салгыы даҕаны көрөн биһиниттэр бииргэ буолуохпут. Оонньууга ең кыттыбыт дьоннорутта чуолаан эһиги истиигитигэр буолар булаа дии. Оннук аха бүгүн балаҕан ыйын төрдүс күнэ бээтинсэ диэн эттибит онуттан иннибитигэр биһитини сүрдээх үчүгэй өрөбүллэр күтэллэр хас биирдии өрөбүл күннэрин умнуллубаттык атаараргытыгар биһиэхэ көрөөччүбүтүгэр баҕарабыт чахчы даҕаны билигин оттон дьахтар сайына салҕанар онон халлааммыт арыый даҕаны сылаас оттон бүгүҥҥү үмүкүҥэ халлааммыт хайдах буолуоҕун билигин биһиги сиһилии билсиэхпит Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн киин улуустарга сарсыарда 9-10, күнүһүн 101-102, Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 8-13 градус сылаас, күнүһүн 17-20, Хоҕур улуустарга 8-9, күнүһүн 15-19, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 9, күнүһүн 18-19, Өлөөн онон тардыытынан сарсыарда 12, күнүс 15-17, Арҕаа улуустарга 8-11, күнүһүн 18-21, Халаман Дигир улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 4-9 градус сылаас, күнүһүн 5-17, Дьааҥы улуустарыгар 1-11, күнүһүн 8-18, хотугуларга 7-10, күнүһүн 11-12 градуска тиийэ Дьокуускай куоракка салгын температурата 10 градус сылаас, салгын баттааһына 753 миллиметргэ тэҥнэстэ. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу интэн секундаҕа 3, 4, 9 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 21, 23 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Сонуннары тун кылгастык билиһиннэрэр эбит буоллахха, бэрт биир үөрүүлээх сонун баар. Орто Халыма улууһун сылын аайы били ууга уу ылар дии Березовка нэһилиэгин атын сиргэ көһөрөр туһунан республика бырабыыталыстыбата 5 сыллаах дьаһал ылыммыта. Ол чэрчитинэн 2018 сыллаахха саҥа дизельнэй уот станцията, дизель уматыгын харайар ыскылаат тутуллубуттара, 400 метрэ уон линиятын тардыбыттара. Былаан быһыытынан бастаан утаа суолу тутуу, ититии, уу ситимнэрин хочуолунайы тутуу, оҕо саадын дьаһалта дьиэтин, оттаҕас олорор дьиэни тутуу былааннаммыта. Бу туһунан Ил Дархан уонна Бырабыыталыстыба пресс-службата иһитиннэрэр. 2019 сыллаахха саҥа нэһилиэккэ дьиэлэри тутуу саҕаламмыта. Бэксек, Эркин Плюс холбоһуктаах бу тэрилтэлэр 15 иккилии квартиралаах дьиэлэри тутууга сөбүлэҥ түһэрсибиттэрэ. Тутуу сезонун бүтүүтэ нэһилиэккэ икки уулусалаах дьиэлэр дьэндэйбиттэрэ. Атырдьах ыйын бүтүүтэ дьиэлэр киин ититэр систиэмэтигэр холбонон сылыйбыттара. Дьэ уонна Орто Халыма бу Березовка нэһилиэгэ сыыйа-баайа тутуллан билигин оттон олох салҕанар. Күн бэҕэһээ дойду үрдүнэн Кыайыы диктана диэн акция буолан ааста. Бу акцияҕа өрөспүүбүлүкэбит Ил Дархан Айсен Николаев эмиэ кыттыыны ылла. Ол курдук сэттэ мүнүүтэ иһигэр сүбэ биэс ыйытыкка барытыгар эппиэттээтэ диэн бу манна биһиэхэ Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын уонна баһылыгын дьаһалтатын пресс-службата иһитиннэрэр. Дойдубут историятын куһаҕана суохтук билэбин, биир ыйытыкка саарбахтаан ыллым, атыттарга барытыгар сөптөөх эппиэти биэрдим диэн саныыбын диэн Ил Дархан санаатын үллэһиннэ. Кыайыы диктана историческай аахсыйа кыттыылаахтара 4-5 мүнүүтэ иһигэр сүбэ биэс ыйытык эппиэттииллэр, сүбэ ыйытык Аҕа дойду улуу иһэритин туһунан биэс ыйытык байыаннай тиэмэҕэ. Улуу Кыайыы биһиги дойдубутугар ытык өйдөбүллээх, хомойуох иһин билигин Аҕа дойдуга историяны уларыта сатыыр күүстэр бааллар, биллэн турар, барыта бэйэбититтэн тутулуктаах. Онон диктаҥҥа кыттыы дойду историятын билэргэ улахан суолталаах диэн Айсен Николаев тоһоҕолоон этэр. Быйыл Кыайыы диктана Россия 85 регионун сэттэ аҥар тыһыынча былаһааккатыгар ылыллар, маны таһынан аахсыйаҕа 75 атын судаарыстыба кытынна. Тэрийээччилэр сыаналыылларынан аахсыйа кыттааччыларын ахсаана мөлүйүөҥҥэ тиийиэҕэ. Өрөспүүбүлүкэҕэ дьыктаан 142 быласааканан ааста. Быйылгы оттон үбүлүөйдээх бу Кыайыы 75 сылынан олус элбэх тэрээһин буолан ааста. Ыытыллар өссө даҕаны ыытыллар. Бу дьыктаан күн бэҕэһээ ыытыллыбыт буоллаҕына, өссө даҕаны инникитин араас тэрээһиннэр эмиэ былааннаналлар. Онтон ийэ хапытаалын оскуола иҥинээҕи үөрэхтээһиҥҥэ дьааһыла, дьыссаак дьааһылаҕа, дьыссаакка туттуохха сөбүт. Маны сэргэ үрдүк орто үөрэх кыһаларыгар үөрэниигэ уонна уопсай олорууга туһаныахха сөп диэн бил этэллэр. Ийэ хапытаалын оскуола иннинээҕи үөрэхтээһиҥҥэ ыытыыга булгуччулаах услуобуйанан тэрилтэ лицензията уонна Российскай Федерация территориятыгар баар баара буолар. Хапытаалынан туттарга оҕо тэрилтэтин кытта төлөбүрдээх өҥө иһин дуогабар түһэрсэллэр, докумуоҥҥа оҕону көрүү-истии услуобуйата киллэриллэр, маны сэргэ төлөбүр кээмэйэ. Сертификат хаһаайына биэнсийэ пуондатын управлениетын эбэтэр МПЦ-га сайабылыанньа суруйар, пааспар, дуогабар куоппуйата, сертификат ирдэнэр. Үрдүк уонна орто үөрэх кыһаларыгар үөрэниигэ эмиэ дуогабар быһыытынан хапытаал харчытын ыыталлар. Уопсайга, уопсайга олорууга наймылаһыы дуогабара суумата уонна төлөбүрэ төлөбүр киириитин болдьоҕо ыйыллар эбит уонна оҕо уопсайга олорорун туоһулуур ыспыраапка ирдэнэр. Дьэ бу кырдьык даҕаны бэйэтигэр туһааннаах киһи тон били үөрэх үксүн билигин платный буолла дии төлөбүрдээх буолла. Онно барыта туһааннаах буолар. Бырабыыласта председатель Михаил Мишустин 34 миллиардтан тахха холтуобайы үһүттэн хэтэтигэр дьараһаастаах оҕоҕо босуобуйатыгар анаата. Сантан эттэххэ босуобуйаны Владимир Путин тохсунньу маннык күнүттэн киллэрбитэ. Тиинэн олоруу алын кээмэйин кыайбат дохуоттаах дьиэ кэргэҥҥэ босуобуйа төлөөһүнэ бэс ый маннык күнүттэн хаҕаламмыта. Ортотунан биирдии оҕоҕо биэс аҥаар тыһыынча холкуобай тахсар, бырабыыталыстыба билигин сэтинньи 33 күнүгэр диэри дьиэ кэргэн ортотунан дохуоду төһөтүн сыаналыахтаах. Ол түмүгүнэн 2021 сылтан кыра дохуоттаах дьиэ кэргэҥҥэ босуобуйа кэмин быһаарыахтара диэн бу Михаил Мишустин пресс-службата иһитиннэрэр. Ити курдук оттон сонуннары биһиги билиһиннэрдибит кылгастык салгыы оттон элбэх сонуну билиэххитин баарар буоллахытына бүгүн устата Саха сирин информационнай биэриини көрдөхөтүнэ эһиги өссө элбэх сонуннары билиэххит. Оннук онно биһи компаниябыт сайтыгар эмиэ киирэн ааҕыаххытын сөп nvk-online.ru сайтка дьэ манна араас барыта баар. Ол курдук онуттан бу билигин экранмытыгар көстөр QR-кодпут эһигини бу биһи компаниябыт сайтыгар киллэриэҕэ манныттан сонуннары таһынан биһиги компаниябытыгар тахсар биэриилэр кытары бааллар. Этэргэ аррааһынай барыта манна баар. Сөп. Онтон дьэ сулустарбыт этиилэринэн сиэттэрэн олорор көрөөччүлэргэ билигин биһи туганыыбытый? Таах көрөөччүлэргэ гороскобу билиһиннэрэбит. Хой бэлиэлээхтэр. Санаа-оноо сааһыланарга тоҕоостоох күн үлэҕэр-хамнаскар кыра мэһэйдэр баар буолуохтара. Ол эрээри онтон сонньуйар сатаммат. Чугас дьонуҥ истиҥ сыһыаннарынан санааҕын уоскутуохтара. Оҕус бэлиэлээхтэр. Бу күн буолар быһыыны-майгыны барытын чахчылаах хараххынан көр. Ыра санааннан ылыктанар үчүгэй эрээри баары баарынан ылынарыҥ, көрөрүҥ тоҕоостоох. Тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа барыта этэҥҥэ. Игирэлэр, дьиэҕин-уоккун уларытар, өрөмүөннүүр санаалаах буоллаххына дьиэ кэргэҥҥин кытта сүбэлэһэн баран ылсарыҥ ордук, ол эрэн тирээн турар боппуруоһу сатаан быһаарсыбат түгэҥҥэр бэйэҕэр эрэнэргиттэн толлума. Араак бэлиэлээхтэр, чугас дьонуҥ болҕомтолоро ситэ тиийбэт диэн санаа-оноо киириэ. Кэпсэтэргэр, дьону кытта алтыһаргар, тылгын-өскүн көрүнэргин сүбэлииллэр. Былааннаабыккын соҕотоҕун олоххо киллэрэргэ сананнаххына, кэккэ ыарахаттары көрсүөҥ. Хахай бэлиэлээхтэр, сынньалаҥтан туттунарыҥ ордук, ол оннугар сүргэн сытар дьарыгынан дуоһуйа дьарыктаннаххына кимнээҕэр да ордук санааҕын ситиһиэҥ. Тулалыыр дьонуҥ эйиэхэ сыһыаннарын ырытан көр. Кыыс бэлиэлээхтэр, өйүҥ-санаан сыппат дьарыгынан дьарыктанаргыттан кыйаханар сатаммат, дьон болҕомтотун ортотугар сылдьаҕын, онон бэйэ бодоҕун тардына сырыт. Кыраттан үөрэҕин, ону тэҥэ олус кыраттан санаа түһүүтүгэр ыллараҕын. Ыйааһын бэлиэлээхтэр. Бу күн дьиэ кэргэҥҥэр толору болҕомтоҕун уур. Истиҥ иэйиигиттэн туттунартан толлума, кинилэр эн болҕомтоҕор наадыйаллар. Доруобуйаҕын күүскэ көрүн. Скорпион бэлиэлээхтэр. Инники былааҥҥытын оҥосторгутугар тоҕоостоох күн, соһуччу үөрүүлээх сонуну истэҥҥин, күҥҥүн өрө көтөҕүүлээхтик атаарыаҥ. Күн икки саҥарыгар эттиин-хаанныын, дууһалыын сынньанарга табыгастаах. Охчут бэлиэлээхтэр, суһал быһаарыныылары ылынаргыттан туттун, ыксалынан ыпсарыллар дьыала мөкү өрүттэрдээх буолуон сөбүн өйдөө. Үп-харчы боппуруоһа кытаанахтык турар, онон ороскуоккун, барыскын үчүгэйдик учуоттуу сырыт. Чубуку бэлиэлээхтэр, урукку алҕастаргытын көннөрүнэр кыах тосхойуо, чугас доҕоргун кытта сыһыаҥҥыт сыппаан эрэр диир буоллаххына, сулустар соҕотоҕун сынньанаргар, санаа сааһыланаргар сүбэлииллэр. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, Ыра санааҕыт киэҥин, баайын таһынан наһаа дьоҥҥо итэҕэйэҕит, онтон сылтаан албыннаттарыаххытын, балыйтарыаххытын сөп. Сэрэх, сэргэх сылдьыҥ, санныгар сүгүллүбүт сорудахтары тутатына быһаарарыҥ ордук. Балыктар, барыны бары бэйэҕэр тутар сыыһа, чугас, эрэнэр дьоҥҥун кытта ирэ-хоро сэһэргэс, уйаҥ санааҕын көрдөрөргүттэн толлума. Дьылбай боппуруоска соччо билбэт киһигин кыттыһыннарыма, санааҕын кистээмэ, кимэн киирэн истиэн, сулустар сүбэлииллэр. Балаҕан ыйын төрдүс күнэ бүгүн бэтиэхэлээх бээтиниссэ, оттон бүгүн үгүс киһи һуу диэн үлэтин түбүктээн, үмүрүтэн дьэ өрөбүллэргэ үктэнэр. Оннук оттон үөрэ-көтө бу нэдиэлэни бары билгэ тэҥҥэ ситиһиилээх, үгүс былааннаабы сорукпутун барытын түмүктээн көрсүөххэйиҥ өрөбүллэри онуттан өрүү үөрэ-көтө сылдьыах уонна хас биирдии үүнэр күнтэн туох эмит үтүөнү эрэйдэххэ, ол хайаан даҕаны эйиэхэ кэлэр. Онон бэйэҕэ эрэллээх буолун диэн биһиги көрөөччүбүтүнэн ыҥырабыт. Оҕолору дьэ бу өрөбүллэргэ эмиэ үөрэх аҕалынан бу үөрэххэ киллэрии, сайыннарыы. Ыгылыйбыт буолуохтаахтар. Дии. Маныаха бонуттан киһи биир дьиэҕэ олорон кинилэри биһи олох үүйэ-хаайа эбэһэт тугу эрэ гыныҥ диэбэппит эрээриттэн кинилэр бу тарбахтарын хайыннарарга, ордук кыра оҕолору тарбахтарын хайыннарга билигин дьэ бу хайгы быһа ручка туппакка буола сылдьан баран дьэ билигин ручка тутаннар олох ол чэрдийэр да буолуохтаахтар. Маныаха дьэ тарбахтары дьарык тыыр гына билин биһиэхэ хаһыстарда эмиэ туһааннаах сүбэни биэрэтибит. Ол курдук бу сүбэни биһиэхэ өрөспүүбүлүкэтээҕи оҕо доруобуйатын хааччахтаах киинин педагога Любовь Петрова биһиэхэ сиһилии билиһиннэриэҕэ. Үтүө хастарданнан. Үтүө хастарданнан күндү көрөөччүлэр. Дьоттон бу тарбах оонньуутун көмөтүнэн оҕо тарбахтарын сүһүөҕүн сайыннарыы диэн билигин биһи тиэмэҕэ кэпсэтиэх Маров дьэ ханнык ньымалар баалларый? Аһаа, бастатан туран мин тарбах оонньуута диэн тугун этиэхпин баҕарабын. Тарбах оонньуута диэн остуоруйаны эбэтэр хоһоон ис хоһоонун тарбахтарынан оонньотон көрдөрөҕүн оҕолорго. Тарбах оонньуута Оҕолору оҕолор өйдөрүн сайыннарар, тыл-тылын, өһүн уонна бу оскуола кириэх иннинээҕи оҕолорго сурукка-бичиккэ бэлэмниир оҕону уонна оҕо уруһуйдуур дьоҕура, айар дьоҕура сайдар. Мин билигин аҕыйах эрчиллиилэргэ оонньуулары көрүөхпүн баҕарабын. Тарбах оонньууларын Бастакы оонньуу Мин дьиэ кэргэним. Тарбахтарбын көрдөрөбүт. Мин бу мин эһэм, бу мин эбээм, бу мин аҕам, бу мин ийэм, бу мин бэйэм, бу барыта мин дьиэ кэргэним. Иккис оонньуу. Тарбахчааннар Биир, икки, үс, түөрт, биэс, Тарбахчааннар дьиэлэригэр киирдилэр. Үһүс Кыптый Икки туох да илиибин ыллыбыт, көрдөрөбүт. Кыр, кыр, кырыйабын, иистэниэхпин баҕарабын. Аха, маннык оонньуулар оҕо мелкой моторикатын сайыннарар. Уонна сүбэ биэриэм эттэ, маннык оонньууну ыытар буоллаххытына, ытыскытын хайаан даҕаны сылытан баран ыытабыт. Уонна ол оонньуу иннинэ, тарбах оонньуутун иннинэ хайаан даҕаны массаж курдук оҥоробут илиигитинэн. Аха, оонньуу сурукка, бичиккэ бэлэмниибит оҕону. Онтон тарбах оонньуутун күҥҥэ хаста оонньотуохтаахпытый биһиги холобура холобура нэдиэлэҕэ күҥҥэ Тарбах оонньуутун күннээйи оонньотобут. Күҥҥэ дьэ уруһуйдуон эбэтэр суруйуон иннинэ Ол эбэтэр оҕо суруйан, уруһуйдаан сылайар, тарбахтар түгэн сылайаллар буоллаа дии, кыра оҕо кэлэр. Ол иһин уруһуйдаан ол суруйан бүппүтүн кэннэ иккилии үстүү мүнүүтэ ыытабыт. Онто холобура ити Лего араас конструктордар игин оонньуур оҕолорго ити моторикалара хайдар дуо? Ту биллэн турар хайдар буоллаа дии. Аха, ынырык бу оҕо өйө тарбахтарын тугар төбөтүгэр сытар. Ол иһин кыраҕа мелкай бытаххай оонньуурдары хомуйан сыһыаран ыныктык сайдар оҕо. Онтон билигин эһиги үлэҕит хайдах ыытылларый? Холобура бу билиҥҥи хааччахтаах кэмҥэ онлайн игин эһиги оҕолору дьарыктыыгыт то? Аһаа, билигин биһиги дистанционно оҕолору реабилитация бара турар. Zoom Zoom платформа нөҥүө онно араас дьарыктар буолаллар. Мастер-класс, уруһуйдуубут, онно кылаастар сүбэлэрэ-амалара сүбэлэри-амалары биэрэллэр. Педиатр, ЛФК, офтальмолог уонна да атыттар суруттарыан баҕалаах төрөппүттэр төрөппүттэри биһиги дистанционнай реабилитациябытыгар күүтэбит. Нүөмэрбит экраҥҥа тахсыаҕа. Дьэ бу билигин экраҥҥа билигин көрөбүт, онон дьэ өскөтүн төрөппүттэр бу маны дьарыктыаххытын баара буоллаххытына хайаан нүөмэринэн хуртараарын диэн биһиги барыларын ыҥырабыт. Онуттан чахчы даҕаныттан билигин суруйар иннинэ, суруйуох иннинэ тарбахтара дьарыктыахха дии буоллахпытына, ол аата билигин дьэ баһассырдаан кэмҥэ саамай кэмэ буоллаа дии билигин. Хасырдаан өттө дии. Билигин бу уруок иин хаҕалныа иннинэ. Үөрэх дьыла хаҕаланна, улиин бу уруок иннинэ, суруйуохпут иннинэ инник туохтары дьарыктары. Онтон тоҕо ити били маннык мелкая моторика диэдэ диэ буолаллар дии. Бу тарбахха туох баарый? Упсанан холобура билбэт киһиэхэ. Баардахха. Отун кыра ону-маны тутан-хабан көрөр. Онно ол тутан-хабан көрөрүгэр ону-маны били туохтары бытаххай оонньуурдары холбоон өйө сайдар. Сөп. Люба биһиги иһитинэрин иһин махтанабыт. Онон бу курдук эһиги көрөөччүбүт тустаах сүбэни ылаҥҥыт ити курдук оҕолоргутун дьарыктыыр буолун оччоҕуна биллэн турар ки бу билигин дьэ өй үлэтэ хаҕаланна уһуйааннарга даҕаны оскуолаларга даҕаны дьэ бу курдук сарсыарда үөрэх хаҕаныа иннинэ уонна биллэн турар ки ур өр уһуруйбутун уруһуйдаабытын кэнниттэн дьэ минньиктар бахтара хайана дьарыктыы бу Сөп, Любовь, эһиэхэ махтал. Өссө даҕаны кэнники биэриилэргэ сибээстэһэ дьахпыт. Сөп, дьэ билигин тарбах айыннарар диэн оонньууга бу оонньоон көрөбүт да. Тахсыахха эрэ манна. Бай, өссө таххабыт дии. Холобура, эһиги бу өрөбүллэргэ, өрөбүллэр буолалар күннэригэр оҕолоргутун кытта тэҥҥэ тарбахытын хайыннаран уонна оҥорон көрөр фантазия кэннигинэн тураҕын. Киһини түмэрдэн кэһэн. Эн буллаҕына өссө ылаҕын мэ кумааҕыта ыл. Эн түктэн иһиэхтээххин. Мин тугу оҥорорбун барытын. Аха, тугу уруһуйдуурбун. Аа, маннык онньу баар буолааччы дии. Бу Ону сөпкө сөпкө төһө сөпкө түбэһэринэн һэ? Ай, таһаҥа көстүүм ылаары таах киһи көхсүмэрдээн эрэ. Ох, хас төгүл туттум. Сәп, бэлэмҥин да? Бэлэммин, бэлэммин. Сөп. Ини түктэн иһиэхтээххин. Уонна төһө да сөпкө түбэһэр эбиппитий? Уруһуйбутунан. Хатахнары. Туунаны. Өссө биирдэ ыытыам. Барда. Бу оҕолору кытта оонньуур, дьиэ кэргэни кытта оонньуур. Үчүгэй баай оонньуу. Чэ. Да мин тириим наһаа халыҥ баҕар. Ол тугу да өйдөөбөтүм көрүй бу. Тугу жаабылаатыбыны. Бүттүбүт. Уруһуй уруога манан түмүктэнэр. Ото миэхэ уруһуйдугун да? Мин хайаан көрөбүн да? Чэрэ. Мин да яхар уруһуйдуом эдэ. Бу маны ылаҕын. Мин папканы ылабын. Мин от көҕүнэн уруһуйдуом, хэп. О, наһаа кутталаах, онон наһаа долгутуулаах оонньуубут. Киһини Дьэрэ мына күндү көрөөччүбүттэн эмиэ эһиги эмиэ бу курдук үтүктүөххүтүн сөп. Олох куттаммакка дьарыктыыр буолаарыҥ. Олох куттаммакка диэн. Аха. Ой. Түгүннү? Аха, бүттэ да? Бүтүөххэ, аха. Аха, чэрэ. Дьэрэ пипитин көдөрүөххэ. Хайа, таайбыппын диэ. Ыныртык таайар эбиккин диэ. Отен пиджагын халыҥ быһылаах. Нар онньур онньуҥ дохайда. Тун төһө кыаларынан бу оҕолорбун хайыннары таарыйа маннык оонньуурбутун олус сөбүлүүбүт. Дьэ. Мен то бу баҕар бутун сээҥ миһдээбитэ болу оттон эрэттэн ол төрүт бодах була таһыга маннык хайын ханада баар олох биле уруһуйдаан көрөр дьоҕурум олох таһуоҕа болу. Сөп. Дьэ ити курдук оҕолоргутун тэҥҥэ оҕолоргун кытта тэҥҥэ маннык сайыннаран үөрэ-көтө киэһэҕитин адаарыҥ диэн маннык сүбэни кыра сүбэни. Биһиэхэ илдьиттэр кэлэллэр. Онааҕын иһитинэрэх маарым ытык мааны убайбытын, эһээбитин Бүлүү улууһун Кыргыдай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун, үлэ тыыл бэтэрээнин, улуус бочуоттаах бэтэрээнин Наумов Степан Васильевы 90 сааһын туолбут үбүлүөйүнэн ис сүрэхпитинэн эҕэрдэлиибит. Сэрии ыар тыынын, тоҥууну, хатыыны, аччыктааһыны тулуйан баччаҕа кэлбиккиттэн үөрэбит. Өссө да уһуннук биһиэхэ күүс, көмө, сүбэ-ама буоларгар биһиэхэ ис сүрэхпититтэн баҕарабыт дииллэр Бүлүүттэн, Миирнэттэн Харлампьевтар, Кыргыдайдан Наумовтар эйиэхэ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Степан Васильевич кыдьыктаан оттон 90 саас диэн бу ытык ытык саас бу киһи кыдьык бу кэмҥэ диэри олорон бэйэлэрин дьонун, оҕолорун, сиэннэрин үөрдэн, көтүтэн олорортон биһиги эмиэ үөрэбит. Араҥаччылыы сылдьарыттан биһиги эмиэ үөрэбит, онно эмиэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Күнүттэ ханыыр кыыспын, эдьиийбин Фаинаны эйигин үйэҥ ардаах бүлөйгүнэн олоҕун орто мурҕаны туолбутунан үүммүт үөрүүлээх күҥүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибит диэн уҕараабат уоҕу, көҕүрээбэт күүһү, дьиэ кэргэҥэр бары үтүөнү диэн чугас дьонун доҕотторун бу бүгүн астарда тиэрдэллэр. Онуттан бу манна сүрдээх элбэх били оонньубут эппиэттэрин кэлэллэр. Уолбутун убайбытын Бүөккэни уонна кыра сиэммитин балтыбытын Айнаараны аанньаларын күнүнэн итигис тинник эҕэрдэлиибит. Бары кэрэни, үтүөнү, кытаанах доруобуйаны уонна ситиһиилэри эһиэхэ баҕарабыт. Эҕэрдэни кытары бырааттарыҥ, балтыҥ, ийэҥ, аҕаҥ, эбээҥ, эһээҥ Горнайтан өрт бөһүөлэгиттэн диэн бүгүн хаста эҕэрдэлэтэллэр. Онон биһиги бу төрөөбүт күннээх көрөөччүбүтүн эмиэ итигистинник саҥа күн бириатыттан эҕэрдэлиибит. Дьэ, оонньуубут кыайыылааҕын быһаарыахха. Өр-өтөр гыммакка. Оонньуубут кыайыылааҕын биһиги бу нүөмэринэн булан ыллыбыт, өттө бу манна бэйэтэ хоруйбута. Билигин кинини кытары биһи быһа саас тахсыахпыт иннинэ уруһуйбутун өссө биирдэ көрдөрүөххэ. Эпииргэ уонна дьэ бу ырыаны өссө биирдэ көрөөччүлэрбит көрүөҕүҥ. Этэбит да таайыытын? Истээччибит кыайыылаахпыт бэйэтэ Кыайыылаахпыт бэйэтэ Оны истээччибитэри Көрөөччүбүтүгэр эрийиэххэ, үтүө хастарданан. Сибээскэ баар үһү. Аха, үтүө хастарданан. Алло, үтүө хастарданан. Үтүө хастарданан. Ким диэн буолааны хантан эрийдигиний? Мин Дьокуускай куораттан Лия Егорова диэммин. Ия Егорова. Лия. Лия Егорова. Дьэ, Лия, ханнык ырыаный бу? Бу Егор Степанов ырыата. Туох диэн? Дьэ, ыллыахайыҥ эрэ. Доҕорум кэлимэйиэхэ биир тымныы киһэҕэ кыһыҥҥы киһэҕэ киһэҥ киһэҕэ сып-сылаас күүстээх күүстээх тапталгына эн ириэрии ай Мин сүрэхпин эн ириэрии диэн. Дьэ ити курдук Лена биһиги аҕардылыыбыт ити курдук дьэ бу бэлиэлэринэн биһиги кыайылаахпытын баһаардыбыт уонна ырыабытын баһаардыбыт. Уонна кыайылаахпытыгар бу саха карт аһы-үөлү тиэрдэн биэрии хампаанньаттан эйиэхэ сертификат бэлэхтиибит. Лия, астыргын төһө сөбүлүүгүн? Атын астыыбын аһаа. Дьэ, бүгүн киэһэ эн бу сертификатынан туһанаҥҥын эмиэ остуолгун, сандалыгын өссө баай аһынан толороҥҥун бүгүн олох. Ленин уулуссатыгар 34 нүөмэрдээх дьиэтигэр Саха карт диэн маҕаһыыҥҥа эн бэйэҥ тиийэҥҥин ас талыаххын сөп. Олус үчүгэй буолбатах да. Киэһэҥҥи аһаҥ бэлэм. Дьэ, дии. Онон Лиябытын биһиэхэ сөтөгөл эҕэрдэлиибит. Өрүү бу курдук биһиги таранньабытыгар көхтөөхтүк кыттар буолар. Онуттан хас үүнэр саҥа күҥҥүн биһи биирбитин тэҥҥэ хаҕалаа диэн ыҥырабыт. Аха, спасибо. Махтал эйиэхэ. Ити курдук оонньууга оттон кыайыы көтөллөөх бүгүн Лиябытын кытта сибээскэ таххаһыртыбыт уонна кини оттон биһиги биэрибит бүгүҥҥү бүтэһик ыалдьыта диэтэхпинэ тасыыспатын буолуо. Онотон биһиэхэ манна үгүстэбит мехуриялар бу тускул билгэтэ туох диэтэ диэн ыйыталлар. Ону бана бу тускул билгэтин биһиги оттон сайтпытыгар эмиэ көрөөрүн диэн иһитин истээччибитин барытын ыҥырабыт. Онно оттон бу сайт БНБК саха сайтыгар дьэ манна хас биирдии биһиги биэрибит сюжеттарбыт кытары тахсаллар. Онон эһиги дьэ бу тускул билгэтин эҥээрбит буолахытына биллэн тураҥҥыт эһиги нвк дефис онлайн точка ру сайтка киирэҥҥит дьэ көрөөрүн диэн көрөөччүбүтүн барыгытын Тоҕус чаастан оттон тиэргэн биэриини эмиэ көтүппэккэ көрүҥ. Оннук тоҕус Бу чаастан нэдиэлэҕэ тиэргэн оттон тахсыа. Михаил Сергеевтыын ыытаммын үс күн оттон биһиэлэйдик ааста диэтэхпинэ тасыыспатым буолуо. Олус үчүгэйдик дьэ киһини сэргэхситэн, да бу көрөөччүлэр да сэргэхсийбиттэр бу аанньарын аанньарын эрэ сэргэх сэргэйип диэбэттэр булаа диэн хэштегтааххын диэн инстаграмҥа. Оннук баар. Оттон Петябытын ханна хүттүгүттэн хүтэрин кэбистигиттэн үгүс көрөөччүбүт этилэр. Петя билигин кини ыччат форумугар кытта сылдьар. Крым куоракка. Крымҥа тиийэн билигин дьэ бу форумҥа үөрэнэ сылдьар. Манан биһиэхэ сырдааҥы биэрибитин түмүктүүбүт. Эһиэхэ барыгытыгар ситиһиилээх күнү. Көрсүөххэ диэри. Былыттаах күҥҥэ мичээргин сүтэрбэккэ Туманнаах түүҥҥэ тымтыккын бүтэрбэккэ Сылаас сыһыаҥҥын бэлэхтии туран миэхэ өрүү Сулустаах халлаан биһиэхэҕэ эрэ анаан Бу тохтор тыллар эйиэхэ суруллаллар Ытыскыттан сиэттим ханна даҕаны ыыппат эбиппин Аттыгар өрүү мин бар болом Дьолунан толором аттыгар өрүү мин бар болом Сүрэҕин мөхсөн долгуйар да кэмигэр Ахтылҕан курус күнэ даҕаны үннэр Тапталын күүһүн сулуспут эргэҕэ диэн билэбин Эн эрэ таскар бар болохпун баҕардым Оргуйдук ытыскыттан сиэтиэхпин сананнабын Дьолбун буламмын таптал туһунан өрө ыллыыбын Аттыгар өрүү мин бар болом Дьолунан толором аттыгар өрүү мин бар болом Аттыгар өрүү мин бар болом Дьолунан толором Аттыгар өрүү Аттыгар өрүү мин бар болом Дьолунан толором Аттыгар өрүү мин бар болом Аттыгар. өрүү.